Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Un felis merdia na Kòrsou, òf felis tardi, un felis anochi aki na Hulanda. Bon bini den otro programa, boso programa di tur siman, Once a Cup, Always a Cup. E siman aki hopi interesante manera semper nos tin un programa awe hopi interesante ku poko invitado, laga nos bisa poko baké di antes, poko hende ku sin duda algun a marka pauta i a sirbi kuerpo polisial de lo mehor, solushonando hopi kaso i awe nos ta ban papia un ratu riba reshershe, e trabou di reshershe, kosnan ku a wòrdu hasi antes ku Trai Cortino ku hopi di nos ta sa kuantu trabou nan a hasi i awe nos ta papia un ratu djesei. Pero promé ku nos pasa pa introdusí nos invitadonan mi kere yama danki na e koleganan di siman pasá, Eddie Jacob ku Wendell Today for di Sint Maarten i Tico Gonzalez na Kòrsou. Un tremendo programa nos tabata tin ku nan atrobe. Nos a pasa hopi great ku nan. I nos ta pasa tambe pa nos palabranan di pésame na señor Wilfred Flokker, na su famianan i kolega i amigunan ku a kaba di bai laga nos. El a bai un fakansi na Aruba i durante su fakansi el a el a muri bai. Palabra di pésame di parti di henter e famia di Entrevista Ku. Forsa na famia, forsa na koleganan i ku su restunan sosegá na pas. Nos ta pasa seguidamente pa introdusí nos invitadonan. Nos ta kuminsá ku Dortje Raymond Doran. Dortje, kon ta? Bon, bon, bon. I por ke, eh? Nos ta bon den nòmber Dios aki. Ja, bon bini, bon bini. Awor nos ta ban Aruba. Nos ta bai serka señor Andres Paulino. Ali, mihó konosí komo Gachi, tur hende konosé komo Gachi Paulina. Mi mes ta wor ma mira ta kende Gachi, bo tende semper, pero mi no tabata sa. Gachi, bon bini. Danki. Bon bini, mi ta spera ku bo tambe lo disfrutá hopi di e programa awe. Sigur, sigur. Spera esei. Last but not least, Don Ivan Roy. Un homber ku nos tin mester di, no tin mester di muchu introdukshon. Un homber ku tur hende konosé. Ivan, tremendo polis, tremendo recherche. Ivan, bon bini. Igualmente pa bo tambe, contento di mira bo tur y nan. Sí, danki pa na bosnan pa bosan tei. Um, awe mi kier a dediká e programa na Señor Samuel Charles. Samuel, aña 89, el a wòrdu ranká for dje mundu aki, riba trabou, aya na Saba. Anto, um, pa algo ku, ku, ku a keda un, un trauma pa hopi kolega. Um, no tin palabra pa deskribí esei. E ta ruman di John Levenstone, ku ta na Aruba ya. Um, nos ta deseá pasa su restonan i awe nos ta dediká e programa na dje um, komo honor di un hòmber ku a muri on duty i mi ta spera ku su famianan tambe um, lo apresiá ku awe nos ta pone den spotlight un ratu. Pasa su restonan. Nos ta pasa un ratu pa Algun dje comentarionan prome cu nos sigui y saludos, un saludo pa Laurin Engelhard, nos fanatico fiel. Laurin, un feliz tardi pa bo na Hulanda ya. Mayra Zutrum ta desea saludos y bendicion. Alma Charles, good afternoon to each every one of you. Um, saludo pa bo Alma. Dave Livingstone na Saba tambe. Dave, un saludo pa bo. Saludo for di hoogste punt di Reino, Saba. Maurice Willis of Wills. Ahora, um, triste noticia di Fred, sí, en verdad. Ma trago Fred, Fred un hombre siempre alegre, bon cantante, estima muziek. E ta tata di abogado tambe, conocido abogado cu su mes nomber, um, Wilfred Flocker. Um, Sean P. Krozendijk, for di Aruba, saludo. Um, Marcelino Bak, Bak, un saludo pa bo tambe. Um, Tins Martina tambe ta hunto ku nos. Jusluti van der Berg, Albert Wills, un saludo pa bo. Entrevista ku, ta un, un honor pa tin Ivan riba nos plataforma. Ivan, kombinamentu. Um, na mi wak, ke mas? Sí, eseinan. Zeker Jos, uh, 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 Kojak tambe for di Santo Domingo e mi ta mira ta huntu ku nos. Jaime Everts tambe un saludo, ta manda un saludo pa bosan. Efen, laga nos kuminsá. Um, trabou di recherche. Awe nos a kue e tema ta eigenlijk, bo por bisa ta e e e trabou di mas pisá eigenlijk den un kuerpo polisial. Un trabou ku ta rekerí hopi pasenshi, Hopi atencion, pone mente atencion, hopi mira, pasobra ta tur cos tin cu bay tur ora by the book, pasobra boek ta siña bo e trabou di recherche ta experiencia ta siña bo e trabou di recherche. Na mi cuminsa cu Doortje. Doortje, trabou di recherche, laga nos ban un rato en grandes rasgos. Kico bo ta considera trabou di recherche? Bon, um, bon tardi na tur uh, um, nos coleganan. Um, bon, trabou di recherche, um, tur loke mi por bisa ta ku wata ora bo haña bo involucra ku un onderzoek, anto um, bo ta bai trata di hasi lo, lo máximo di dje. Uh, loke ta pasa ta ku ta un tarea Hopi pisá, e no ta fásil, e no ta fásil nen tiki, so tin ora bo ta haña bo ku onderzoekernan ku bo no tin niun kaminda ku e. Anto e ora ei bo tin ku bai kuminsá wak ta unda ta bai. Bo ta kuminsá paden pa bo bai pafó. Ke men di e ta un trabou hopi, hopi e ta eksigí hopi di bo físika E ta exigí hopi kennis, enton tur ora nos tur tin ta on the on the job pa ta haña nan. Bo tin kennis di loke bo haña na opleidingsschool, pero ora bo ta den praktijk e kos ta bai otro. Es decir, ta masha hopi kos tin bo tin ku bisa, pero ya. Segun nos ta kombersá nos ta bin riba nan. E ta un trabou ku ta ora ku bo kaba ku un onderzoek, hopi bia bo tin satisfashon. Ta tur ora bo tin satisfashon, pasobra ta tur ora bo ta rònt e af te kaminda bo ke. So, hopi kos no ta dependé di bo. Pero en grandes rasgo ta esei mi por bisa. Gachi. Bon, manera Durán a bisa ora ei, ta bo recherche ta un trabou hopi, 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 pa bisa, no tur, no ta tur, kompliká tin biaha. Bo ta detené un hende, bo ta nos bisa e bewarda, bo ta yega bo ta yega warda kuné, bo ta verhor'é, bo ta tur kos hasi tur kos kuné, esei ke men ainda ku te te manera e hasi tal kos, bo ta bai onderzoek rònt di dje unda bo hou e an, tur eseinan pa bo por bini pa bisa ku seguridat te persona ke hasi. Si bo ta solamente duda bo tin, ta hopi dificil. Bo tin ku sigui ki onderzoek te ora bo tin sigur ku te of no te. Si blijk ku te, e ta keda di orde di ofisier di hustisia naturalmente. Si no te, e tin ku bai. Bo kon hende tene, anto pasobra bo hoi an bo ta kere Ey, en ta bisa ma hoi anen, e ti, e ta a hasi tal kos. Ku bo a hou en an, bo mester tin e siguransa door di onderzoek ku bo a hou en an. Ku e ta e a komple a a a a hasi e krimen ey. Komete. Sí, komete e krimen ey. P'esei e ta un trabou hopi kompliká den e kuerpo polisial. Esei mas kompliká si mi ta kere. Ivan. Ya. Loke mi por hasi awor aki ta agregí serka. Ivan, bo no ta, bo ta sona hopi leu, bo sa, bo ta sona hopi manera ku un kras den dje. Bo ta tende mi bon awor? Sí, e ta la kuminsá sona un tiki mas mihó. Sí, loke ami por bisa serka ta agreg'é lokual ku Dorte papia di mi dilanti i tambe Dachi. E ta un trabou hopi hopi kompliká. Ivan, warami un ratu. Bo saka e e earpiece i for dje telefòn wak e ta zona mihó. Bo ta tende mi? No, sak'é kompleto for dje telefòn, usa e speaker dje telefòn mes pa wak. Mi di sak'é for di e telefòn, ke men saka e e e e e plug for dje telefòn pa wak e ta zona mihó asina i sin e earpiece. Sí, bo ta tende mihó? Sí, bo ta zona hopi mas mihó. Anto, tin un kos dilanti dje screen tambe ku ta, hey, sí. Korekto. Bo ta tende, bo ta tende mi? Sí, zuiver, dal bai. Sí, loke mi por bisa serka ta lokual ku Rey a kaba di papia un rato ei over di dje, e ta un trabou hopi hopi kompliká, e ta exigí masha masha hopi mes di bo energia, bo físika i alabes Bo mester tin hopi pasenshi ku nan. Si bo no tin pasenshi, bo no por solushoná nada. I pa bo por logra algu ta un kos masha esensial, bo mester sa kon bo ta trese e prueba ei dilanti. Si bo no por prob'é, bo tin ku bota algu dilanti ku nan por asept'é den korte. Pa bo hasi esei tambe ta exigi hopi di bo papel i ta papel ta konta. Bo hulandes mester ta 100%, ami no ta bisa shen, 200%, pasobra si bo a ke kosi malu riba papel e detenido e ta bai kas. Pasobra ta for di lokual bo buta riba papel nan por kondená e persona. Te asina leu ku mi por bin agreg'é esei aserka. Mi tin kue un konosido kaso, nos tin mester menta nòmber di e kasonan, pero esaki ta kaso di un joyero den añanan ochenta, un joyero ku a kometé un asesinato òf a lo ménos tabata pará atras di un asesinato. I e kaso a bira basta konosí te despues e joyero a hui bai Brasil etcétera etcétera. Um, kon e kaso ei tabata hinká den otro? Kon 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 e e onderzoek a bai? Bon, um, e kaso ei den komienso, e kaso en den su totalidat a wòrdu um, hasi dor di defuntu Ronald Bito ku ami en persona. Pero el a start ku un kennisgeving di vermissing. Di un hende ku un mucha ku a bai fo'i kas anto nan no sa desaparesido. Un otro kolega a tuma e vermissing ei. Pero tabata net den un fin aña. Anto ami ta tin un onderzoek di Kruithuis, inbraak den Kruithuis. Anto mi tabata tin un verdachte aangemerkt. Anto mi ta tin tur kos pa kue. Pero meneer Bito a yama mi i di ku mi, Doran, bo tin tal talento komo verdachte? Mi di kuné si. E di kuné bo tin e bon pa bo kue? Mi di kuné si. E di pero no kue. Mi di kuné no, dikon? E di no, no kue. Pasobra tin un kaso mas grandi kontra dje. Tal tal kos a pasa, tal persona doño di un koyero tabata e mucha e mucha ku nan nan formesin di dje, e koyero tabata tin e. E tabata huntu ku e koyero, tabata biba ku e koyero, e tabata tin e den su gara. Pero kos a sali fo'i man, anto tin papia ku e yu e mucha ei E joyero a laga mat'é. Dios no kue, anto nos ta bai, ami ku abo ku mi, ta bai hasi e onderzoek. Asina el a sta. Dus ora ku e kos a kuminsá, nos a kuminsá hoor un par di hende als getuige. Hoor nan promé hende ku nos a hoor tabata un trahadó di e joyero. ku tabata su right hander. Anto e a duna nos un karta ku a habri e onderzoek. So e joyero manda bis'é si e mester hasi kos ei, pero no ta tin niun uitweg, pero um, dia ku tempu bo ta bai tende, ta sali di empresa. Asina nos kuminsá traha. Debe onderzoek. Nos a bin masha hopi nòmber derbij ku mi kijk kende ku hende. Tur hendenan ku tabata den kontakto ku e joyero. Dus nos a hor tur. Te ku despues ora ku e kos kuminsá kana bai rònt ku papiamentu papiamentu, e verdachte tabata tin tabatin un dominee ku tabata um, ke famia. Anto, e dominee a trese verdachte war. Dominee a trese verdachte war en hij wordt aangehouden, anto onderzoek gestart. Kom onderzoek um, mi a siña hopi, hopi. Um, e kos di mas principal ku mi a siña, pone kosnan bon riba papel. Wanneer Ivan ta bisa, wak uno, pa bo ta na recherche, bo mester ta domina um, um, op, um, strafvordering naar behoren. Naar behoren ta riba shete. Ke men di bo mester pasobra strafvordering eigenlijk ta un bijbel. Dus e ta e strafproces rest. Si bo faya kuné, onderzoek ta Dol. Wat een ding. E voor bai. Oké. Okay. Um, Gachi, ami no conoce uh, casonan di Aruba. Abo tin caso ku bo ta bisa ku bo tra riba dje ku a requerí hopi di bo, hopi uh, uh, experiencia, conocimento, pasenshi. Bo por nombra algun? Oh, te busca de buki, no? E buki aquí riba. Te busca. Te buscando ahora aquí. Pasó ahora. Vamos. Of tin caso na modo de papia ku ku di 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 ku bota bisa ta caso ku tabata echt un caso grandi na Aruba ku baña bo ta tra riba dje. Um, te por acorda un caso di casos de un año novo. Cual año me te acorda si? 12 or di anochi e persona nan, despues blei ku ta nan, a kibra den un maderense. Mi sa boso por konosé maderense na Aruba. Korekto. Kibra den kue kue un un shete shete shen mil florin mi ta kere. Ku e hòmber mi mi mes a haña ku aña nobo no laga asina tantu plaka den bo safe. Pero anyhow, nos a basa kuminsá onderzoek. Mi sa ku boso konosé Fecunda. Ah, sí. E ta awor aki e ta defunto. En paz descansa. Wilfredo Fecunda. Ablief? Wilfredo Fecunda. Papi Fecunda. Papi Fec. Papi. Papi Fec, sí, sí. Sí, Papi Fec. Sí, sí. Mi ku nena tin un dat manera un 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 kos ku otro, nos ni mester bis'é bai n'e porta ei òf ni mester bis'é bai einan. Outomátikamente nos ta yega na e lugá. Nos ta hasi kosnan riba riba nos mes, pero ku nos ta den e mesun intenshonnan. Asina a bin blijk ku ta un guy di Sint Maarten, nos yama Lange, un guy la Richardson's van da kòrda, ku un otro guy di Kòrsou mi kere guy tabata. E manera aki nan a kibra den e safe E nan a warda esen den un un besiña ku nan sa bai e sa bai na e kas einan den e pa baril di di ku tin paña shushi pa laba. Anto su manisé e mes a bai Kòrsou. El a bai Kòrsou anto e otro a keda Aruba. Nos a busca, nos a busca, nos a busca, nos a busca. Mi ku Fek ta banda Lago Sport Park. Nos ta mira e otro, e otro guy ku, ku ta sospechoso tambe den e kaso kinan. So es un uh, Richardson no a no a a, a menciona niun nomber, pero nos semper dan dos ta hundo. Nos neem an ku e. Nos ta e bout para Marugá, mira kon e ta subi ta bai riba. Se bai tira man riba dje. Tira man riba dje i be den ver den verhoorkamer kuminsá kuné, kuminsá kuné, kuminsá kuné, kuminsá kuné, kuminsá kuné. El a bin basha abou ku e tin un un poko sèn tambe den un bleki di nutrisia Wardá te banda di Grapefield ei. Ata nos trobe kuné kabes pariba bai check. I inderdat nos a haña un bleki di nutricia grandi, den dje ta tin un kuchup nka. Ke baina ku bo bini abrí e ta hinka bo tambe. Nos detené i bai warda, anto aya el a bisa nos ku e meneer ku e komete e delito kuné ke men largo a bai Kòrsou. Ata nos ami ku Fekú na kabes pa Kòrsou. Nos a komprondé di potrèt ku kosnan ku nos a haña ku e gai ta un gai basta largo. Mi ta gusta wak ku bala ku kos ei. Prome kaminda ku nos a bai ta sufisant. Esei esei si nos a hasié tion pará homba einan. Mira un muchacho bastante largo bèrdat i en parse un persona ku ta biba e banda òf un persona ku ta konosí e banda. Nos a yega vigil'é naturalmente bon, bo ta vigil'é papia kuné. Kombersá kuné, kombersá, pero e ta papia, pero nos ta mira ku e tin something. Dor di dor di hopi aña di eksperensia bo ta mira e kos ei tin biaha. Nos ei bewarda. Nos ta ei bewarda na Punda. Ai nos a bai, nos a bai, einan e mucha homber tabata hopi konosí di dal hende, bati hende. Nan ta dos ruman, e ta ruman di E a muri, e ta defuntu. Nan gusta pone sla ku rupi hende. Mi di ku Fecunda nos no ta mishi ku no ta nos verdachte ta, nos ta responsabel p'e. Nos a inketa verhoorkamer, nos a kombersá ku e nan over di e zaak. Den gritamentu bai, e hòmber bai bati e hòmber Isidora, Isidora grandi, no chikitu, grandi, mi sa ku boso konosé. Kit. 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 Kit, kit, sei te. E e esun mas mas chikitu ta ta esun ta box su. Sí, sí, Shoma. Shoma, e tra ki dama tra ku nek dan name. Ente ente ke keda Aruba mes, ai chi ban de beko show bek. No, la ke se ma. No, no se ba kore bai de verkama en kai benta bou flat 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 swa. Amba te amba di ki sa ki ta bo bo se bisa sta mishi. Kon amba pon te yami bati amba de estado y aí no a papia tampoco. Nos di nos te laga no papia kuné mas, nos dos ta papia kuné y su mañana nos ta bai Aruba kuné. Mi ku Fecunda a in keda sel Su mañan mainta temprano nos a baha bin Aruba kuné. Nos a bai den verhoorkamer kuné, mi ta gaña bo. Den menos ku un ora papiamentu, papiamentu, kombersá, tepnan ku nos tabata tin, kos ei, ta bin basha abou. Nos a bin na Wegfonteinnan, ta e besiña ku el a skonde e sèn den e barí. Nos haña tur e plaka. Esei ta un un kiebro di hopi tempu pasá ku a sosodé riba un aña nobo na Sentral Maderainsa. Esei ta un di e poko, no poko, ta di hopi mas, pero nèt por ta awor aki tur no tin na mi kabes, pero esei ta un ku nos a nos a saka foi nada, nos a saka mas lihe, mas lihe ku nos mester pensa. Pasobra tur dos e gainan aki ta bakena nan ta. Nos a nos haña tur esei bek. Kasi tur esei bek. Esei ta un nan. Um, aki na na Mayra Zutrum ta puntra ta kiko pasa ku e koyero. Uh, e koyero hui bai Brasil. No tene nunka mas nada mas di dje. Ora nos a kuminsá ku e onderzoek, ya kaba ta na Brasil kaba. Ana bai. El a manda karta foi Brasil pa e pa su trahadó. Entendí atras. Pero entretanto, entretanto el a muri. Wa, nos no por a mishi ku den pasobra Brasil no tin no tin uitleveringsverdrag ku Hulanda. Dus anke ku ku hasta si Interpol por a kue mes, nan por a levere el, wone. E tempo e PG Nar, nos tin PG Nar, e tin bon contacto com Brasil. Pero te sei ta struikelblok por a trese. Ok. Um, Ivan, un homem mil campanha. Quatro um de caso nan ku bisa bo atrari ba je, ku a exigi hopi dibo. Sa no, pa mi, pa mi ta franco, pa mi ta sincero ku bo, nan ta hopi, nan ta hopi. I ya, mi, mi, mi por bisa, ta hende por bisa mi kua ku kua, nan, nan ta bisa el, Esei bo nos ta kòrda pa traha riba dje, danki Dios bo a solushoné. Pero tur pa mi kada un bia tabata un satisfakshon. Pasobra bo tin ku dediká bo tempu, bo tin ku dediká bo famia, bo tin ku dediká hopi ratu na e investigashonnan ei. Esun promé i kada un biaha ku bo bai na unu, mi promé promé sun ku mi ta kòrda ta nobo nobo ku un tiki di bo mes inisiativa. Mi ta kòrda tempu ei mi tabata huntu ku defuntu Penso, Sardi Penso, anto maya mi ku un kaso kaminda tabata tin un mucha muhé ku tabata drumi mainta su mama a hañ'ele na soño e tabata drumi anto el a hañ'e morto. Anto n'e momento ei ora ku nos a yega nos no ta mira niun edukashon kaminda e mucha ki por a wòrdu matá of algu den e stil ei. No ta tin nada ku men di ku nan a drenta den e kas, solamente tabata tin un bentana bou di kual e tabata drumi pa hairu pasa den. Esei tabata un tiki abrí, pero ta nada otro. Dòkter a konstatá morto, anto no por hasi nada mas ku duna e e lijk un dado momento di a tum'el un rato den beslag, pero despues tabata na punto pa bai lag'é e lijk bai vrij pa e famia. Pero pa ami, kanando i papiando komo hende ku konosé mi den mi trayektoria na trabou, nan ta bisa mi ku e tabata tin un mucha muhé un mucha hòmber ku tabata semper nan gosa di pleitamentu, anto e tabata loko loko kuné, anto e no tabata tene ku niun otro hende. Esei a duna ami e sospecho ku einan lo por a wòrdu matá, pero kon? Mi pregunta mi mes, e por tabata venená tambe, no? Anto, esei esei a pone ku kontando e kos ku penso a bai pidi pa hasi un autopsia. I ora hasi autopsia a resulta ku e mucha ta mucha muhé ku ta tin kabei largu. Anto a resulta ora a habri su schedel ariba e tabata tin un tiru den su kabes ocasioná pa un bala di 22. O un bala di 22 ta mas chikitu. Anto mester sa bala di 22 ta chikitu, el a drenta bou di e kueru, anto sera bek. Pero e no saka sangre, e no hasi nada. Anto ora e nan investigashon mester kuminsá ku ta tirá, el a wòrdu tirá. Pero dor di un 22. Pa kolmo, e hendenan ku nan a bisa mi ku e tin e mucha hòmber ku e tin relashon kuné, ami konosé. Keme el a bira un weso mas duro atrobe pasobra ora ku mi tin ku enfrentá di bo a pensa ku ta e ora bo kue e ku konosé bo lo no bai admití bo komo amigu òf ke men ku konosé bo en ta admití fásil bo dilanti ku el a kometé e echo ei. E tabata dia en dianan ei bo tabata tin a lo ménos bo ta tin kuater dia promé ke bai ofisir pa bo pone papia. E koe a dura dia i anochi. Al fin, pero semper tambe den mi karera m'a ripará, semper den kasonan di asesinato, ora bo tin e hòmber ei, nunka e no ta admití su so. E ta buska un hende mas pa lasa den, pa yud'é, pa si kai kastigu e tambe ta yud'é òf sea ke el a bis'é un kos òf kiko e tin ku hasi. Men den e kaso aki e lenka un muhé ku ta hasi brua. Anto n'e momento ei ora el a papia di e señora ku señora ke ta bai kabisele dor ke tabata kere den asuntu di brua, el a bisa e muhé, e muhé a konseh'é ku pa e no pèrdè e. galiña aki ta mihó e mat'é. Anto esei a dun'el e e guts anto e satisfakshon mihó a hasiel. Anto el a bai fiha un windbuks si ku otro hende ku pa kolmo tambe mi konosé. Anto e e hende e persona ei a fiha un opgebouwde windbuks. Anto kuné el a tira e mucha muhé mata. Pero dor ku e muhé a konseh'é e kos ei, ami ku penso nos bai buska e muhé. Ora nos a bai buska e muhé, nos a drenta na kas di e muhé, nos a haña nos ku un altar masha grandi mes. Kaminda e muhé tabata tene su religionnan, hendenan ku ta bin mira kata, e dennan nos a bin haña nòmbernan di mandatarionan di hopi hende ku tabata kere den loke nos bisa nos ta yama e zwarte kunst. E muhé tambe a bai será huntu kuné, pero ya e no por por want'é hopi tempu largu pasobra niun hende no ta manda hende bai kere den lokual ku e muhé hasi. E ta keda na bo ku bo ta kere si òf no. Pero hende no tin òpsèt den dje. Pero al fin y al cabo e verdachte a wordo condena. Bon, cos hopi aña pasá, esey tabata esun prome cu mi ta y asina mas ta sigui hopi mas. Ok. Ivan, bira bo camera un tiki pa bo cara sali, pasobra ta mitar cara. Dis bira e camera un tiki, asina. Anto ora bo ala dilanti di mes, bo ta den full. Mi kier a yama bon bini na señor Tony Rogers for di Sint Maarten. Tony, kon ta bai? Mi ta bon, gracias a Dios. Tony tambe tra um, hefe di recherche no, na Sint Maarten, no? No, nunca mi ta hefe, tweede man. Tweede man, oké. Un tempo tweede man. Ok. Um, bon binida al programa. Awe, bo conoce otro colega nano. Nos tin Raymond Doran, Ivan Roy y Andrés Paulina, ku ta for di Aruba. Sí, Gachi. Good afternoon, my friend. Ivan Roy ta de tweede mentor. Nice to see Ivan after about 30 something years. Yes, that's right. Happy to see you. E great programa ta ku ja, e parti di duna bosan e honor ku bosan eigenlijk merece despues di sirbi tantu aña. E parti social tambe mi a mira ku ta asina importante pasobra den e groep app mi ta mira poko hende ku ta papia di 30 ku 30 y pico aña sin a mira otro, tin ka tra 40 aña sin a conoce otro. Asina, anto e koe te parti echt great di e, e, e programa. Um, Tony, ami no conoce gevalnan na Sint Maarten, pero como recherche, um, tabata tin un caso ku bo ta bisa ku a, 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 a exigí hopi di bo, tabata hopi trabou, tabata hopi pasenshi. Abo por korda un di e kasonan ei ku bo por kompartí ku nos? Host, I'll have to go over to my English because you know my Papiamento is not too good. Dal bai, dal bai. I have worked as a detective, and for me, every case was essential because if a bank missed 2 million and a man missed a bit of bread, it's the same. But still, there's one case that I will always remember. Is that Toscanino case. That Toscanino case, all the friends in various Caribbean islands where we confiscated more than, I think, 6 point something million, 8 point million. That's something to always remember. Ok, kon e kaso a bai? Ke tabata fraude, atrako? It was a broad-based case. It was fraud, it was drugs, investigative matters, you name it. a high profile case that had the whole Caribbean and I guess the whole of Europe on its head. And um, it was solved in St. Martin. Ok, abo abo tabata un di e e e recherchenan ku a traha riba dje. Um, yes, I was one of them from inception. We also had um, Major Jacobs. At a given instance, Major Jose, Mr. Josefa was there too. We had Mr. Atachu with his team that um, went and confiscated the monies and brought it over to Curacao. And we had some help from Curacao um, to arrest some people. So it took some time. That case took more than three years to conclude. Tres aña. Eh, eh. Yes, three years or more to conclude. And that was our piece. And then it started in the States, had a next section, and in France. I got a trip to France in that case. hey, um, bosa, ba toca un tema. Mi te kere esei bosan tur lo por papia riba. Hopi kaso no ta kaba na e isla kaminda bo ta. Hopi kaso ta eksigí ku bosan tin ku bai afó. Um, ora bosan ta bai afó, kon e kos ei ta hinká den otro? Um, ken tin ku tuma kontakto ku e kòrs einanan? Kon e kos ei ta wòrdu hinká den otro? Uh, na mi kuminsá ku Gachi. Kòrsou aki nan, ofisier, den kaso dus ta den e verdachte mas o menos kaba, ofisier tabata sa tuma kontakt ku ofisier na Kòrsou. Anto einan e nos a haña e entrada pa nos hasi trabou. Den e kaso ki ta ofisier a tuma kontakt ku ofisier di Kòrsou. Anto ora ta trata buitenland, ke men otro paisnan. Otro pais. E ta bai via consulado of kon? Depende, porque pais tin un consulado, e ta bai, manera bo ta bisa, via consulado. Via consulado ta bai. Ok. Doortje. Mañana bo ta bai afó? Sí, m'a bai hasi un onderzoek. Un biaha m'a bai afó na Sint Maarten. Pero wak, um, si ta den Reino, e ta bai riba nivelnan di uh, openbare ministerie, rechterlijke man. Dus, mm. ku ta un kos grave, ku mester bai ku hende, of bo tin bai hasi onderzoek, e ta bai semper via rechtercommissaris. Officier ta kaart aan rechtercommissaris, Rechtercommissaris ta kartean den rechtercommissaris di e pais. Mm. Hopi bia ta riba nivelnan di um, rechter, di openbaar ministerie, rechterlijke macht, e kosnan ta sucede. Masha masha, ku na mi concepto, kaminda mi sa ta masha tiki, e ta vai bai via di consulado. No pa nada dis pa um, secrecia di e onderzoek. E onderzoek no dor. Ok. Uh, promé mi sigui. Un saludo pa Chevy Provence. Un saludo pa mi yu amo tambe. Mi mira ta bezig te sigui nos. E mesun nomber ku mi Angel. O tata taki. Um, Ivan, abo, bai aquí bai tra otro camino ku no ta den Antillas pa hasi onderzoek? Bon, den e kaso aki no, mas tantu bia ku mi bai ta na Aruba, Boneiru mi a bai pero no pa keda djis pa tuma e detenido over, Sint Maarten tambe e mesun kos, na momento ku nan ta buska huimentu, pero na Aruba bo kamera. Bo tin mi pasobra awor e un algo drenta bo tin mi. No, bo camera ta pagá, bo tin ku sendé. Tap, bo ta mira kaminda tin cam. Eh, el a kai afó. Um, Tony Rogers, abo ba bisa ba bai traha na Francia. Bo ta tin un trip na Francia. Um, ora ba yega ya, kon e, e, e kos tabata ta? Bo ta tin ku mèldu seke polis na inanan of eh, kon koi koi akana? Well, those cases, the attorney general handles those high profile cases. So once you pass through Guadeloupe, Martinique, and you reach to France, Paris, everyone know you're coming and everything is in place. Ah, ok. Men, pero bo ta wòrdu begeleid door di e polis di e, e, e pais. Yes. They have a special team. You know, in those places, they have team for everything. It's amazed me. Everything have a team. So um, once you come for that case, it's been handled by that team. Ok, ok. Um, awor i Albert a papia, pero mi kier ta pa Ivan, di e caso di americano nan ka hui uh, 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 for di van di prison durante transporte. Abo sa algo di koi Dortje? Sa ta hopi aña pasá. Hopi aña, mi, mi, mi sa di e, e zaak ei sí, pero contenido di e zaak, mi, mi, mi ta dispone di dje. Mi sa si ku nan ta tin un Angel mi ta on. Nan, Ja, nan, sí. ja, laga Ivan konta, pasobra ta Ivan no sa muchu. Ivan, un hende puntra wor ei pa e zaak di e merikanonan ku a hui for di e van. E koi ta riba YouTube tambe. Un hendenan bo sa bo busk'é riba YouTube. Kon e koi bai? Wel, e kaso ei lo mi por konta bo te asina leu ku mi por papia. E lokual ku sosodé den e kaso ei tabata ta ku e dos detenidonan mester a bai oogarts na banda di drive-in theater. Anto Ok. den kaso einan nan a wòrdu sorprendé i un dado momento nan a bui e dos bewakernan i nan a laga e detenidonan na e hendenan ku a kue nan a bai ku nan fi Kòrsou. Pero den e kaso ei, na momento ku mi a yega einan, tambe atrobe mi a ten tuma deklarashon di e dos bewakernan. Pero al momento ku mi a tende tur dos, bon, tabata un momento hopi emoshonal ebou. Anto despues mi a manda yama nan kada uno apart pa mi tende nan deklarashon un bia mas apart, pasobra mi a sinti ku tin algu ku no ta kuadra. Anto na e momento ei, ma ora mi a kaba di tuma nan deklarashon, mi a sinti ku un di nan ta papia un kos ku e otro no sabi di dje. Anto esei a pone, anto E no tabata un un caminda cu ami por a bisa, mi por yega cerca e hulpofficier, bis'é, mi no ta confia nan, anto cu bo ta kere cu nos por tene e bewakernan. Anto a base di e declaracion ei, mi no tabatin un houvast. Anto mi a bai e officier. Anto mi a papia confidencial cun'é kico mi ta pensa. Anto e a duna mi e momento ei un conviccion atrobe di duna mi, mi ta duna bo cuater dia, anto si den e cuater dia bo ta mira cu bo no por bin cla, bo ta laga mi sa, mi ta duna bo seis mas. Anto asina mi a cuminsa cana cune. Pero a yega ora cu den di seis dia el a dura mi hopi, pero maya mas tanto conviccion cu tin un hende mas, pero pa mi yega n'e hende e ta bira hopi, hopi dificil. M'a bolbe bay oficir y na oficir el a bisa mi cu e no por hiba E dos e hende kiko mi ta pensa dilanti pasobra e no tin un bewijs, so ta e bewijs material nos mester. Anto el a laga nan bai, pero ami ta tin un conviccion. Anto despues di di mas o menos ocho nuebe luna, defunto Luisnar komo PG a manda yama mi. Anto ora el a manda yama mi, el a bisa mi ku mi ideanan ku mi tabata tin a dunele i e tin un konvishon i el a haña un kontesta for di Merka. Anto el a bisa mi ora ei ku nos tin ku bai afó. Pero na e momento, e manera awor ku bo a kabi puntra kon ta hasi konèkshonan pa ora tin ku bai hasi investigashon. Anto el a puntra mi na e momento kon ta pará ku mi tin un pasport ku mi por drenta Merka kuné ku mi tin visa. Mi a bis'é ku mi no tin visa. Anto e nan anto bo ta siña algo no ku normalmente bo no ta siña e tempu ei anto. Pa bo drenta Merka bo mester hay un visa pa tres luna. El a el a yama na consul mericano y el a bisa mi bay awor aki na consul. Pero mi paspoort tambe caduca. Pero pa su manisé mainta mi mester bay cu mi paspoort. Na Kranshi drecha mi paspoort. Para ward'é einan. Anto den un nutshell el a wòrdu drechá. Anto ku ei mi a bai kuné na kònsel merikano. Na kònsel merikano mi haña un visa long life. Maginá bo. Sí, long life. Mi tene te ainda di stèmpel den mi pasport. Indefinite. Sí, indefinitely. Anto kuné mi mester a bai Miami un dia promé kuné. Anto e ami mester a top'é despues di dos dia na e lugá ku el a bisa mi. Pasobra e dia ku aki tin ku bai konfidensial pa nada no pasa ni ami ni e. Asina leu e koitada ta. I estando ya na Merka, nos a bai California. Na California nos a papia ku e detenido ku a hui. Rondó di sinku abogado. Pero nos a saka lo máksimo for di dje i lokual ku a wòrdu bisá ami ta tin ku but'é riba papel i e kos ei el a bisa mi e ta konfidensial i e koi ta bai den man di akel entonces e minister di hustisia. Einan e gap a wanta. Pasobra mester a kai un desishon i e desishon el a muri bai lag'é i mi no a mira e follow up riba dje. Pero mi sa ta kon e ta hasi. Mas mi no bai bisa. Ok. Um, señor Rogers, mai un pregunta aquí. E PV nan, no? Na, na holandés we staan tranan, toch? Señor Rogers. Sí, mi tei. Um, bisa señor Koisi pa mi, tur PV na Sint Maarten tabata na holandés. Te ainda. Ok. um, mi te papia tambe di un caso que mi te kere tempo ainda Gachi ta te. Gachi, e caso di Natalie Holloway. Correcto. E caso tabata un caso misterioso. Te ainda eigenlijk e caso no worden opgelost. Tabata asina ki ku un famia americano, ku un mucha muhe americano, tan yu muhe americano a bin keiru na Aruba. Ainan e mucha muhe a sera konosí ku un mucha hòmber hulandes ku su tata tabata traha tambe na un kaminda na segun mi ta De openbare ministerie na ta traha toch? Openbare, si, den, den, den buurt, den nan ta trahando. En yo, despues, mucha mujer a perde. Pero e único hende ku a mira, a mira, na mira mucha mujer kuné, ta sinta bebe tabata e guy aki. Naturalmente, promé hende ku nan a aserká nan a nan a detené tabata e mucha hòmber. E mucha muhé hamas nan no hañ'é. I e mucha hòmber kinan despues nan a pa falta di prueba eigenlijk nan laga bai, el a bai biba na Zuid na Zuid Amerika, mi no ta kòrda kua pais awor aki. Peru. Oh, kampion bo ta. Peru si. Peru. Si, si, Peru, si, Peru. Ainan tambe la hecho vaina. Ta seré, e será, e ta será ainda. Ainda. E, Te la e, casa, te la trae casa, den prison, eh. casa, e tin yu tambe nan. Pero el a bekende esaki, si. Eh, la, la, la bekende, después la bekende, pero de verdad la papia, ye cos la hace, la va Holanda tambe, tu camina la, la ye cos la papia, pero de verdad, no se puede bisa sei. E un, un, un zaak dan, ku nunca no a worden eigenlijk opgelost in Aruba. Loke la hace sigur na Aruba mal nomber. Sigur, sigur mal nomber. No, El a bekende es in Peru, no? Alsjeblieft? El a bekende es in di Peru. Si, si, Peru, si, si, ah, si, si, la bekende. Si, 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 el a bekende. Si, la bekende. Tin ta será tambe. Awor, um, Tony, como recherche, bosan haya bosan ke tarea difícil tambe di tin ku bai hasi onderzoek kontra kolega, sera kolega, etc. etc. Um, kon, kon e experiencia na tabata pa bo? Kon bo tabata sinti bo ora bo tin ku hasi onderzoek kontra bo mes kolega? You know, I happened to had the experience to have been the chef of interne zaken for about 7 years. Believe me, not a good task or task that I wouldn't wish no one to have. Because at time you even can't sleep. Oh. E, e, sí, pasobra mi be bera, ta hende ku bo ta traha kuné. Correctamente. Anto, ya, ta kos ku ku bo bai, bo no por papia nada kuné, mester pone òf tin ora aanhouding a kai, etcetera, etcetera. E hormentu, bo tabata sinti bo intimidá, intimidated, ora bo tin ku hor bo mes kolega riba kos ku pa despues di aanhouding eseinan. Of, ja, kon, kon, kon bo tabata hasi e kos ei? Kon e ta bai? Well, um, I never used to advise the korpschef to arrest no one until I'm very sure, 150% or 200% sure, because you are playing with a lot of things, the image of the police force, a man's livelihood, and his whole success being a policeman. And that's something that you have to reckon with. It's nothing more hearsay. You have to be sure, there have to be complete evidence before you do that. Before we arrest someone, we will talk it over with the korpschef first. He will contact, contact the public prosecutor. They will talk to the governor at that time, and then the attorney general, and then I will hear the rest. Ok. Um, Gachi, aba yega ñabo den situacion ku bo ta tin ku eh, sera kolega, investigashon kontra kolega, ke sei no? Bon. Ku mi por kòrda awor aki. No. No, no. Ah, bo no ta tin, bo no a mak mee un cosa así. No mak mee. Siendo, siendo rechercheur, casi tur mi tempo den, den polis na Aruba, dos años soma traha, tra den sobre rechercheur. Nunca mi no a ha un, hay un caso, echt un, un caso, ko chiquito, nan cos tan chiquito, digamos un caso, ta por aña, pero un caso echt pa nos papia vj word aki manera misdrijf of algo asina, hamas. Mi no haña. Mi contento pa esei tambe. Dorcha abo. No, mi no maak mee niun zaak kontra polis. Ok, dank je. Te asina leu ku mi ta kòrda no. Ivan, abo? Ya. Abo bisa, pa abo puntra mi e e preguntenan. Bo sa muchu bon ku bo ya mi ami ta bisa no forsá dirèkt pero nan a obligá mi pa mi bai traha na bir i bo sa ku e nannan kon ku bo hasi ta ku. Bo koleganan ku ta bai anda. I e no tabata un trabou ku mi a gusta nunka pa mi mester hasi. E ta un kos hopi hopi doloroso, pero ora bo ta trahando e trabou ei, bo tin ku ehekut'é. No tin otro manera di hasi. Pasobra ora ku e kolega kometé un hecho kastigabel, bo no por bai bis'el kiko e no tin ku bisa, kiko e tin ku bisa, pasobra mañan Dios ke ta abo ta kologá. I mi tin ku kòrda mi mes na e momento ei. M'a hiba un strategia for den prinsipio ku nan a manda mi Pasobra m'a sinti ku lo mi no sinti mi mes happy einan, pero m'a hiba e polémika ku si mi sa ku bo ta riba un dwalspoor, mi ta yama bo, advisá bo ku bo ta kanando kaminda robes. Ku si bo sigui òf si bo ta bayendo e kosnan ku mi tende òf ku lo bo ta, a lo ménos mi ta waarschuw bo pa ora si yega asina leu ku tin ku yega na bo porta, bo a wòrdu avisá. Mi no ta skonde òf wak bo. Mi ta bisa bo delantá. Pero ku mi mester a yega asina leu, el a yega en bèrdatmente asina leu ku trahando nan ku mi mester a enkarselá òf laga enkarselá tres kolega. Pero nan sa ku e hecho ku nan a hasi tabata kastigabel. E no ta fásil. E ta un kos masha doloroso. Pero mayoria parti nan ta apseptá i nan no ta un weso, un kos sí mi tin ku bisa sí, Nan no ta un wesa, un wesu duru pa bo papia kuné, pa bo bisa nan ku e hecho ku nan a hasi tabata robes. I nan ta konvensé nan mes si, no ku nan ta duna bo un doló di kabes. Esei sí mi tin ku bisa. Mi ta tende bo. Ja, si ama traha na departamento di tráfiko, anto um, di mes a mi no conoce e trabou. Mi conoce onderzoek sí, pero no onderzoek di recherche. Departamento di tráfiko ta mas technisch. Pero um, na, na mi, na mi hasi pregunta ki asina aki. Kiko ta rekerí di bo komo persona, komo polis? Kiko ta rekerí di bo pa bo ta un bon recherche? Laga nos suponé awor aki ku tin djega yòngnan ta wak awor aki. Kiko bosan por konsehá nan ku ta e promé kosnan ku nan mester tin pa ta un bon recherche? Un recherche ku ku por hasi su trabou, hasié bon, present'é bon, etcetera, etcetera. Nan mi kuminsá ku Tony. Tony, kiko bo mester tin eigenlijk? Kiko ta e, e, e requirementsnan pa bo ta ègt un bon recherche? Tony ta ei? Pensa. No, Tony, Tony a vries. Um, Ivan, no Ivan, um, eh, Raymond, Tortje. Bom, laat me começar com sabe aqui. E promê, promê kos ku bo mester tin sigur sigur ta dominio total di strafvordering. Bo mester por kuminsá konosé esei manera bo konosé bo plant'i man. Sobrá ta bini ora ku bo haña ama bai kuminsá traha na reshèrshe, anto mi tabata dominá strafvordering pero e promé kos bo tin ku haña un bon mentor. Anto bo tin ku tende, skucha. No ser sabrí. Habri bo orea, tende, puntra. So, banda di e bon mentor ku mi ta tin, ta tin hopi mas rechercheur ku eksperensia, anto mi ta por tin mes di wak komandantenan. Un Sadi Penso, un Ivan Winster. Dus, hopi kos bo tin ku siña tende, papia ménos, puntra. Esei pa esei ta e parti mas esensial di rechercheur. Pasobra um, e trabou mes on the longer run ta siña, bo ta experiencia pa bo sigui. Un tin un tin un tin skibi kiko te kosnan pa bo ta un bon rechercheur. Ami ta kere den bon rechercheur. Mi ta kere den un bon team. Pasobra ora bo ta rechercheur, bo no ta rechercheur bo so. Bo tin un koppel, bo tin un wachtcommandant, bo tin un ploeg. Kaminda bo no por sali, bo mede mede kolegasan tur ta aportá. Entonces, al no menos den e tempu ku bo ta recherche distinto ta, ta tin kuenta skondemento di nada. Bisa bo ta bisa mi tin tal onderzoek, tal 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 kos. Ken tin algu? Automáticamente nan ta yuda bo. Manera Ivan Heupsel ta bisa aki, geen 9 tot 5 mentaliteit. Sí. Bon, bo tin un mentalidat di 9 pa 5. No, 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 no. Ja, correcto. Gachi. Gracias. Aha. Ja. Kiko ta bo pensamentu riba esei? Mi tin, mi tin eigenlijk e mesun pensamentu ku e ta, ku e ta, ku e ta stilandi, mi ta pensa mesun kos ku ne, pasobra e ta un kos hopi, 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 hopi duru, pero bo mester tambe konosiendo bo lei tremendamente bon, e persona ku lo bo tin ku bai hora òf bai hou an. ta colega e ta, si of no? Sa y ta sigur cu te a comete pa bo no dal un blunder grandi, mi ta kere e ta un onderzoek hopi pisa. Y bo conoce bo wetboek van strafvordering y strafrecht tremendamente bon. Semper bisa. Ivan. Ami lo ke agregi di esaki seka, no? Apesar ku bo mester sa bo strafrecht ku bo strafvordering, mi ta bolbe bisa bo mester sa bon kon bo ta bota bo hulandes riba papel. E ta hopi esensial. Bo mester bon riba bo hulandes. Anto mi tin ku bisa esaki ser. Ora bo drenta e trabou no di recherche, bo tin ku pone bo mes no ku lo bo ta bai ta binticuatro ora disponibel pa e trabou ei. Pasobra un no ta un trabou ku bo ta traha ocho ora bai kas. Pasobra bo ta solushoná nada. Anto ku sintamentu den kas bo no ta sa nada. Bo mester ta all around. Bo mester ta move. Anto dor di move bo ta tende. Bo mester buska amistat den pueblo. Bo mester bira un hende konosí den pueblo ku hende ta kon bo ta bira konfiabel. Asina bo ta kuminsá atraé hende pa bo solushoná bo kasonan. I ora bo haña bo ku hende, awor aki nos ta bai un tiki mas moderno, bo ta bai den un sero ocho, nuebe diesun, nuebe diesshete. Pero antes e no tabata asina. Antes bo tin ku sali kaya ruman. Bo tin ku buska informashon. Anto ora bo haña un testigu no, ta esei hopi hende ta pèrdè awor aki. Ora ku nan no por solushoná un kaso, si un hende a yuda bo kuné, bisa bo ta ken No sinta su dilanti bisa bo ken a bisa bo, pasobra nunka mas bo ta pèrdè e hende. Ami a yega di tende hende bisa mi kos, pero mi el a duna mi ku konfiansa i e konfiansa mi no por bend'é na e delinkuente. Si tin ku bai kas, lag'é bai kas numa, pero mi ta bende mi testigu sí. Mi ta bende, pasobra mi ta hañ'é nunka mas. Anto esei hopi hende ta pèrdè. Anto bo mester tin eksperensia riba e basenan. I bo ta pèrdè hopi di bo libertat ora bo ta bai traha nan si bo ke logra bira un bon trahadó den e trabou. I bo mester ta all around tambe, no? Ta p'esei mi ta papia di hulandes. Pasobra ora bo haña bo ku un òrtamentu, un verduistering in dienstbetrekking, Un oplichting, un kone no, esei ta papel, ta papierwerk, ta un verdachte so bo tin, ta un hende bo tin, anto sobrá tur kos no, ta boekwerk. I bo mester bo pone riba papel, mi amigu. Bo ta komprendé kiko mi gemeent betoy? Korekto. Ta e den bo ta. I tur eseinan bo tin, tin hopi kos mas ta bin aserka, no ta esei so. Mi ta kere. Um, como... Ta pensei, ta Sí, pensei dal mi bai, ta dal bai. bisa. Mi ta Ta kere pensei mi ku ta bisa. Ta pensei mi ta bisa. Bo mentor ku bo haña ta masha esencial. Pero bo no ta haña un mentor di un hende media edad ku bo ta haña un mentor un homber bieu, un homber no bieu, un homber versá den su trabou. Dios bo tin ku kana. Anto e lokual ku Ivan a papia ta tur lokual ku bo ta haña serka bo mentor. Pone kos riba papel, ama hay un mentor ka bisa mi bay, bay pone. Ora mi pone, e di, e ta, e ta bon, e ta malu, pero tal ta, e ta drecha. Dus poko poko, so ta, e ponemento riba papel, e so mal pa ta yega pone ku riba papel. E ta, e ta un, un, un kos normal. Ta un onderzoek ku bo a hasi, bo ta pone riba papel kiko a pasa i kiko bo a haña for di bo onderzoek ku bo stel. Pero, manera Ivan ta bisa, bo mester pone riba bon hulandes. Bo por pone den un manera ku ta come over bo didu, anto e hende por bai kas. Pero, mi ta tin e problema ei, nos no ta tin e problema ei tempu ku nos ta traha na recherche. Pasobra niun proces verbal no tabata sali bai OM sin e chef di recherche a firma. Ora chef di recherche firma, el a pasa manera un dos, tres corrector. El a pasa e prome e corrector ku ta overgang, e ta bai na e chef di bureau, despues e ta bai pa e chef justitiële dienst. Ta ora ke firma, e proces verbal ei ta bai OM. E tin balor e ora ei. Abri? Lo ta bo, lo ta, ah, no ta ainda, sorry. Dal bai, dal bai, Gachi. Un kos mi ta kere tambe, bo mester tin bon tipgevers tambe, no? Sí. Hopi balor e kos ei tin. Tipgevers konfiable. Su ta Konfiabel. konfia. Hopi be nos ta papia di tipgevers. Kon bosan ta yega na bosan tipgeversnan? Bon. Bosa hopi bia hende ta un ta abo ta buska. Hopi bia un ta abo ta buska tipgevers. E loke Ivan a bisa ku bo tin ku strale uit pa hende konfia bo. Ora bo strale uit E hende mes ta bini bin bisa bo den diferente soort di forma. E por bel bo na bureau bisa bo top'é un kaminda, e por manda un bericht pa bo top'é un kaminda. Asina e ta bai. Un ta bo ta buska tipgever. Nan ta bini riba bo. Abo tin ku analisá si e lokual ku nan ta bisa bo ei ta konfiabel. Juist. Pasobra onderwereld tambe ta manda tipgever riba bo. Pa desviá bo, no? Alsjeblieft? Pa desviá bo di mes. Sí, pa desviá bo. Ja. Dus hopi bia un ta aba ta buska un tipgever. Tipgever ta bin sego. Ivan. Sí, hopi bia bo mes, hopi bia ora ku bo yega na un, por ehèmpel, laga nos bisa bo yega na un plas di lek, Bo ta observá, bo ta mira riba ekspreshon di hendenan ku tin hende ku tin gana di bisa bo un kos i bo ta mira tambe alabes tin hende ku bo por yega serka dje puntr'é. I hopi bia ora bo aserk'é e ta bisa e hende ki tòg e no tin ki konfiansa e ta puntra mi algu. Pero semper bo tin ku evaluá ku e kos ku e ta bisa bo ta un kos ku bo por traga. ku e ta, e ta fleksibel òf ku e por pasa. Pasobra e por desviá bo. Pero e ta haña mas konfiansa den bo ora ku e mira ku lokual ku el a bisa bo ba hasi trabou di dje e ta tin resultado. I ora e tin resultado tambe bo tin ku aserk'el di un òf otro manera, bo tin ku bis'el danki i antes naña bo ta bira man, bo ta shisha su man ku un kos, bo sa bo sa kon bo tin ku trat'é pa bo keda want'é I e tambe ta apresiá i lo bo asina bo ta kosechá mas i mas di hendenan aki pa bo por traha ku bo trabou kuné. Pasobra nan te fo, nan ta tene mas ku abo. Pasobra no tur hende ta bin bisa bo un kos. Sí, korekto. John Livingstone ta bisa kòrda bo mester tene kuenta ku zeven gouden wijsnan tambe durante di bo onderzoek. Bo sa por splika e siguidónan ta kiko ta e zeven gouden wijs ei? Wie, wat, waarom, wanneer. Sí. Esei den strafvordering bo ta yel. Sí. E ta pone na careda. Sí, mi sa kebe cabeza ori. Wie, wat, wie, waarom. Wie, wat, wanneer, waarom. En jou. Welke. Esei ta e preguntanan ku bo ta hasi ku ta ta esensial den un kuminsamentu di un onderzoek. Ta bèrdat. Anto um, mi ta kòrda maña ku seka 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 defuntu Staman, seka defuntu Barou, seka dia nos haña opsporingsleer. Anto esei ta e parti tékniko, pero e parti táktiko di reshèrshe, eigenlijk ku ta e trabou mas grandi. Nos a papia di tipgevers. Dortje a bisa algu no masha masha esensial tambe, ku bo tin ku wak tambe pasobra tin ora nan ta manda e baho mundo tambe ta manda tipgevers pa bo. Kon bosan ta rekonosé ora ta un pompadó e ta òf en bèrdat ta un un tipgever? Esun ku ta bin ei, ta bin bisa bo nada. Puntra e ta puntra bo. E ta sali puntra bo. E tin ku konta, e tin ku konta kiko e tin. Anto abo ta analisá a base di su informacion ke ta cuadra. Laga e papia, no abo bai Laga e papia, e tin ku papia. Um, Tony, welcome back. Nos ta papiando awor aki di snitch. Kon esensial un snitch ta pa trabou. Snitch a bira un palabra masha famoso hoy en dia, pero ta snitch ku ta. Informant, e informantnan, pero kon importante un snitch ta pa un onderzoek, pa un investigation. Kon abo a a a abo tambe tabata hasi hopi uso di snitch? Kon bo tabata yega na snitch? Ta snitch ta aserka bo? Bo tabata rekonosé snitch? Kon kon abo tabata hasié? I'm happy that you softened the word from snitch to informant. That's the correct word. um, for me, they were, they were important people. You know, in St. Martin, we have 137 nationalities. I did not have an informant in everyone, but I can believe you me, I had in about 52 or 48 informants among those people. And those were the people that I depend on, let's say 30%. Great. Informant nan hopi be eh, manera Ivan ta bisa bo tin ku duna nan un koti ora e ta kosta bo sinku ku dies seldu. Pero korps ta vergoed bo e e e pide of ta uit eigen zak e ta bai Tony? Petronila, I didn't want to get in that corpse thing with money is because you know it cause problem. Yeah. So I think a five guilder, a two guilder, a hamburger would not have killed me. And that's the way I did it. Great. Uh, uh, Gachi, kon abo tabata sié? Bon. Ami den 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 situashon mi tambe lo ta ta mi ta observa como di alaba un plaats delict mi ta observa wak kiko ta pasando ke kada ken ku ta wak nan ku bo tin hopi experiencia di hende. Bo por acerca uno, puntre un banda, acerqué, puntre si bo sa algo ku a pasa aki nan. Bo tin hasiendo manera masha táctica si. Bo yega so so ma yega puntre. Bo tin yega manera táctica, manera nan ta bisa ora ki dune algo. Esei no ta mal pa duna duna un hende algo, pero tin bia e e dunamento di algo ei e ta bai steun riba dje. Anto otro bia e e mes ta acerca bo duna bo algo anto ta gaña bo tambe tambe bai. Esei e mester ta echt observa, wak, um, hasi hopi onderzoek rond di dje, i dat momento trek de stoute schoenen aan i hasi bo trabou. Un tre. Ivan. Wak, asuntu di di tip no. Mayoria bia si un hende bin duna bo, bin bisa bo un tip, abo ku a bai na e plats delict ora bo bai, bo sa mas o menos kiko a pasa. E lokual ku e informant bin duna bo, bo ta kompará. Pasobra si e lokual ke ta bisa bo, bo ta sinti ku E ta kuadra ku e bèrdat, pero si e ta bin bisa bo kos ku no ta kuadra ku ta bèrdat, bo ta sinti tambe, pasobra bo ta bin sinti ku e no tabata tei, e no por tabata tei tampoko, e kos ku e ta trese ei no ta kuadra ku lokual ku abo sa di lokual ku a sosodé en bèrdat. Ke men di, bo mes ta screen bo tepgever. Anto si e ta bon duná tambe, bo ta sak'é fe bo sèn. Bai bo pòtmòni, no ta bai niun kasket bai buska nada paso pa mi kana trei di hende den gobièrnu bai buska sèn. Anto ku bo no ta haña pa pasa un leidersweg mi ta dun'el mañana dje ske mi ta kosech'é otro manera. Korekto. Um, Gums ta bisa kinan segun e CID tabata duna tipgeld, si of no? Bo san sta na altura dje sei? Esei ta sosodé. E ta bai pa loko, si. E ta bai pa loko. E ta bai pa loko. Ora ku E koi ta nomber e ta karga, nomber. Si, ora ta duna tepkel. Bo tin rason, bo tin rason. Nomber ta karga. Zaak, ora ta duna tepkel, e zaak mester ta completamente rond te kende een veroordeling. Anto e ora ei ta bai um, hasi trabounan pa esun ka duna e tepgeld ta su sen. Ta bai fácil no. Ok, mi tin un observacion aki di Chevy Provence. E ta bisa masha importante pa ta na altura kua parti di informacion legalmente por wordo usa. Antes nos tabata traha un U-bochtconstructie. Hoy en dia cu reglanan nobo di di strafvordering esey no por mas. Bo CID mester voed bo info necesario. Um, Tony, bo ta di acuerdo cu e pide? That happened to that happened to change um, lately. He's right, correct. Strafvordering have changed. They have two instances, which is the sit and the next um, one above the sit that have to give you the necessary information. Those are the people who the officer legally stands on and which you can use. Notwithstanding that, you still can have your informant to tell you something, but it cannot be used as in days gone by. Ok. Um, Gachi. Kom de vraag. E ta bisa ta masha importante pa ta na altura kua parti di e informashon legalmente por wòrdu usá. Antes nos tabata traha un U-bocht-constructie. Um, hoy en dia, ku reglanan nobo di strafvordering esei no por mas. Bo CID mester voed bo ku info nesesario. E ta bira ora un tiki mas moeilijk pa un tip tambe se ora mi ta haña. Ok. Ivan. E ta manera Gacha bisa, ta bira mucho mas difícil pa bai un tip segun hende momento. Mayoria parti ora ki a bira ora ku nan no tin niun solushon, etòl etòl, anto nan ta buska moda di saka sèn pa nan haña informashon. Pero antes nan haña, ora ku bo duna nan, bo saka informashon pa bo haña e sèn pa bo duna un informant, bo no ta haña el. E ta bai te rechter ora ta koi ta kasi kla of e ta kla mes, anto asina mes bo tin ku pasa un leidersweg pa bo haña esei. Doortje. Ami ta komprende, si mi komprende bon, si ta a base di informashon di CID bo tin ku sigui, di kual eigenlijk C e ta suppose di ta ku e intelligence werk, CID ta hasié. Pero si mi comprende bon, di no no teorie pa bo tin un tipgever, paso nan no ta bai us'é, e informant ku bo haña. Of bo mester pone kos informashon bon riba papel, palpabel, ku bo ta um, sekundá ku CID ke ta ke ta un informashon ku bo por usa, anto e ora bo san huntu ta bai, pero Si bo sinta rely riba CID so, anto ta pa ki bo ta rechercheer? Rechercheren, rechercheren ta buska informacion, pone bo informacion riba papel pa bo wak, pa bo bai of paso nos ta tin hopi contacto tempo di nos, bo ta bai si officier. Mi no sa con e sistema ta awor aki. Awor aki tur cos ta delegeer, bo no ta yega na officier facil. Ta tabata asina ku buiten heterdaad bo por hasi aanhouding. Sin bo tin ku bai ofisier. Awor aki bo no por hasi nun aanhouding buiten heterdaad sin ku ofisier duna opdracht. Ta bèrdat. Shon Peter bisa ki nan, hopi bia na e plas di lek e dader tei. Ami a mak mei ku el a bai buska awa pa nos bebe pa baha kalor. No, pero den, den, pa mi bisa, e, e lokual ku e ta trese dilanti, e ta posibel, pero eseinan ta den kaso di piroman, ora e pega kandela e ta keda di bobo pa e wak-e. Pero den kaso di matamentu si e ta mi mak mi nunka ku el a keda di bobo. Pasobra e lokual ku el a kaba sin bo para wak-e. Ta bai e tin ku bai. Tin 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 sierto. Esun ku esun ku sope a mira ku ta bebe awa pasobra ta kalor ta ta hasi di e kayente kaminda ta ta. No, el a bin trese awa pa nan. Awel si, no ta den vram nan ta ta no. Ta kandela ta tin, piroman. Ey, shownan, nos ta bai un pauze kortiku, um, net dos minuut i mei. Bosan dal un glas di awa, un juice, traha un koffie, loke bosan ke, kue un pauze kaba pa nos ban den e ultimo buelta. No bai leu. Um, dentro di dos minuut i mei, mi ta pone un jingle aki, anto dentro di dos minuut i mei nos te back den boso programa. Um, nos siguidónan tambe, dal un glas di awa, djis, djis nos ta back. Mientras tanto mi ta pone un jingle pa bosan mira. Um, mi ta spera ku bosan logra rekonosé e karanan aki tambe ku ku ta hopi interesante. Um, ma dal un bon glas di awa. Um, mi kier a recordá bosan mañana nos tin e programa Analisando, ku lo ta hopi interesante trobe, ku nos uh, koleganan Javier Kratz, Menky Royer i Henry Senia i komo invitado nan tin señor Angelo di, di um, e sindicato di refineria di antes e refineria Isla den e, e, e caso di DOC, nan lo bay trata e caso di DOC maatschappij. Leta hopi interesante y djaluna nos tin un programa hopi interesante trobe con pa prepara pa bin Hulanda cu señora Bernardina Teodora y Ruel Pinedo. No perdele Paso e ta un programa hopi interesante y bosnan no por perdele, paso bin menti Hulanda no ta fácil. Ama make mei, ma pasa basta fácil riba dje, pero no tabata nada fácil. Ke ben sintonisa Analisando Mañan y djaluna kon prepara pa bin Hulanda. I pa dja mars nos tin um, minister di Ekonomia. Djaluna, djaluna. Djaluna, sorry, djaluna tambe, minister di Ekonomia di Aruba, meester Geoffrey Wever, tambe un programa hopi interesante. Um, pa sa kon e kos ta kana na Aruba, pa nos wak ku nos por haña idea for di dje. Paso ekonomia di Kòrsou nos ta struggle kuné basta tempu i Aruba kon ku bai bin ta kana basta zetá. Ke men keda pendiente pa e programa ei tambe di djaluna ku lo ta hopi interesante. I nos ta bai bèk pa nos programa. Um, señores, bosan a dal bosan glas di awa ku un pausa chikito ei. Nos ta ban full speed atrobe des de laatste pida aki. Gachi ta dal su koffie ei. um, nos a trata diferente aspecto di trabou di recherche. Awor, mi ta bai kue un kaso ku a sosodé hopi aña pasá tambe. Den e kaso aki tabata tin envolvimentu di un kolega ku a wòrdu asesiná huntu ku un señora. Um, esei a sosodé na Jumentoweg. Esei ta trata di, di defuntu Bernie Stasi ku Stasia. Stasia ku Solita Melfort. Um, Doortje, mané mi ta komené ta abo ta un di e recherchenan ku a traha riba e kaso ei. Ki bo por konta nos? Kon e koi a bai? Kiko a pasa e dia ei? Bon, bo sa, e onderzoek tabata di Carlos Coffie ku Nelson Schoo. Nan ta tin nachtdienst, e kos a pasa den nachtdienst. E involucramento di ami den e onderzoek ta ora cu geruchtennan a dun de ronde ken ta e posibel verdachte. Anto e verdachtenan a hore als getuige pero e cos a cuminsa haña manera slow. Anto di parti di chef justiciële dienst nan a trommel un team op. Tabata Jimmy Boy Willekes, Konijn Ruiveld, Red Silier, ami, anto ta tin dos hende mas, mi kier sa Ramon, Ramon, defunto Ramon Pinedo ku un hende tambe a sali e dia ei un djasabra meinta, un wòrdu yamá pa subi dienst. Entonces nos a haña e e opdracht pa bai hou aan e verdachte. Tabata mas o menos ocho or, mas rond dies or, red ku mi a hou aan e verdachte. Nos a bin warda kuné, nos a traha nos PV di aanhouding i bevinding, entreg'é. Nos por a bai, tur hende bai kas. Anochi. So, e verhoor a kuminsá Carlos Coffie ku Nelson Schoop ku Sadi Penso. Nan a kuminsá ora ama por kas. Anochi nan a yama nos, ami ku Red. Pa bin hoor e verdachte, si ta di opdracht di officier, hoor e verdachte. Foi loke el a hasi for di dia promé no, februari te ku dia 23 di februari ora ku e suseso tuma lugá. Wel di promé februari pa 22 di februari el por a bisa kasi den su konteksto kiko el a hasi. Pero 23 di februari el a olbida tur kos. Anto, ora ellos nos entrega e verhoor, e trabou se despues a sigui ku Nelson Schoop, ku Carlos Coffie, ku komo hoofdagent ku ta tin e leiding di onderzoek tabata Sari Penso. Penso. Despues nan a bini bin nan a doorbraak, bin di el a bekend. Kada be ku nan a verhoor e, nos ta tin ku hoor, ami ku Red, nos ta tin ku hoor e. Bekend awe, nos tin ku hoor e. Asina e. Anto, despues el a kuminsá nenga tur loke el a papia. Pero no sa ahora e ta konfirmá tur loke el a papia. Esei nan a krusifik'é ku nel. Ja, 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 ja. Bueno, nan a bis'é, nan a bis'é, bo ta bisa nan a batí bo pa bo papia, pero e mesun deklarashon bo ta duna Doran ku Shirley. E di sí, mi ta wèrka mei na e onderzoek. Des, pero e onderzoek ei, mi tin un kos ku ta hasi mi masha doló. Ke ora mi kòrda riba dje, e ta hasi mi hopi doló. A sali fo'i punto di bista ora ku onderzoek a start, ku ta e e kolega a tira e señora mata kaba mata su mes. Ta tin masha hopi papiamentu rondom di onderzoek, si ku e por hasié, Eigenlijk e kosnan aki ta kos ku mi tin ku bisa, pasobra mi sa nan sigur ke wòrdu papiá, pero e no ta nèchi. Mi sa sigur sigur ke a wòrdu papiá, pero a derele komo si fuera ta un kriminal e ta, komo si fuera el a hasié. Dikon kos di bo ke riba nan? Anto despues a bin blijk tòg onderzoek a wees uit, e hòmber wòrdu matá. Ora ku e onderzoek tabata kompletamente kla, nan a dun'el su kòrpsheer. E bisa boso di kurason, ami no a bai. Ami no a bai, so mi tabata kontra. Ora ku mester, so ta sa, foi trempan ku tabata sa ku el a e no tabata verdachte. Pero anyway, uh, decisionen di hoge rang que worden tomá, no di korps tampoco. Jariba, UM, dus pa hasi locual mester. Pero ami a bai dere. Esei ta pa mi ta principal. Pero ta un kos ku eigenlijk a duel mi masha masha hopi mes. El a wordo matá, anto el a wordo derá como un criminal. Un criminal. Despues, des, despues bo dunele, wa pa ami, bo dunele corser despues. Ta mostra nada na mal tijd. Na, ja. mostra nada na mal tijd, sí. E momento, e lo sucede, ku bo a haña sa mesora, clear out. Bo tin bai hasi entero un onderzoek, o despues, o despues sentencia lo ya. Corse, despues sentencia. Pero No, cuenta nechi. Ese no ese te parte ku a molestia mi de onderzoek. Pero um, e ta un kos ku a hasi hopi doló. Hopi, hopi doló el a hasi. El a hasi, e ta un, e ta tin un impakto ferfelu. Bo a perde un kolega, bo ta bon, bon polis, bon rechercheur. Den temporada di Ivan aki e ta tei. El a bin despues na conoce, no? Sí, como la me conoce. Sí. Estaba escrito a un hobby bon con Nelson Scope. Sí, no? Sí. Ah, bo tabata conoce Tony? Bo sa, Ivan, ku foi den kuminsamentu di onderzoek, Nelson Scope a fulminá e bounan ku no te, e hòmber ki no a mata su kurpa. No ta bèrdat. El a keda riba e kos ei. Ja, ta tin henter teoria rondom henter asuntu, pero Bo sa ken a brenga esaki, Ron? Rom Römer, Romai Mario Römer. Ok. E tata na TOD, a e a brenga kosi, Ron. Ok. Um, Tony, nos a papia awor ei, ma kuminsamentu di programa, ma bisa ku e programa ki ta wòrdu dediká na defuntu Samuel Charles. Um, abo a traha kuné? Yes, I worked on Sebo previous time, and we were personal friends. We were even brothers in a fraternity. Oh. Kiko a pasa e dia precies, Kambi? Well, in Sebo, a small community, things can happen. It was around my brother, that's Khalil. This gentleman didn't really want to shoot Charles. Khalil ta bo ruman. Yes, Khalil was my brother. Khalil was leaving for Sebo to come to St. Martin, and he was the opinion that Khalil was coming back to go to the bottom. But it was not Khalil, it was Charles. Oh, oh. M'a papia ku Khalil riba riba, riba e, e kaso. E di ku mi kaso ta hopi traumatisante p'e te ainda. Ainda tin un trauma di e kaso. Oh yes, I happened to be at the during the doctor's visit, the operation. Me and Mr. Brown, Major Brown, we were there, and it's like baseball: one strike, two strike, three strike. Dr. Petty was the doctor. When they had the third time to stitch the vein in his head, believe you me, it's something that I will never forget. M'a mira e portret dia nos a drenta opleiding. Ta di mesun aña ei. Nos a mira e portret di TOD despues. E, e, no tabata un bista nechi, paso ta ku sluk nan a tira hòmber aki. Yeah, take off the whole left part of his head. E, And yeah. And destiny is destiny. He was going, we were going to St. Thomas for a meeting and for the fraternity. I did not go. And Juancho from Aruba, he was police in St. Martin. He met the deceased, which is Samuel Charles, at the balcony. And he told Charles, and this will never forget, "Charles, I dreamt that you died yesterday." And Charles laughed, and that's the last time I really spoke to Charles. Wow. E asuntu di Charles, e m'a trese dilanti ku un motibu, paso pa hendenan aki afó ku no ta polis, ku no a traha trabou, ku hopi be tin hasta tendensia di menospresiá e trabou di polis ei, pa nan kue konsiensia di kon peligroso e trabou ei ta. E no ta un trabou fásil, e ta un trabou ku un hende ke sa, ai, un gai na uniform ku pistol, anto bo no sa ku ora bo bisa bo sernan kerí, "Mi ta bai traha bin," ku bèrdat bo ta bini bèk. I Charles tabata un ehèmpel grandi kon peligroso e trabou ei. Paso un hende por sali su kas bisa, "Awe mi ta bai mata un polis," e ta skonde, e ta hasi su kos, e polis ei no sa, ta kurpa abrí e ta bini ku e koi. Anto mi ta kere ku hende mester ta konsiente, famianan di polis. e amigunan dje polis mester ta konsiente ku ta un trabou, un trabou ku ta eksigí hopi di bo, un trabou ku bo tin ku entregá gran parti di bo bo bida pa bo ehersé, pa bo yuda hende, i en kambio e ta un trabou ku bo ta gewoon un pia den santana i un pia den prizòn ki ora ku bo sali bo kas pa bo bai hasié. Mi ta hopi aña pasa, ta 33 aña entretantu, pero ora bo pèrdè un famia nunka e doló ta pasa. Ke men na famianan di Charles e yu, mi ta kòrda nos tur a kontribuí un florin for di dia ku e kos a pasa, nos hañ'é riba nos slip zoontje van Charles. Mi a komprendé e mucha ei ta un mucha hòmber grandi awor aki, mi a komprendé ku e ta kasá, etsetera, etsetera. Pero tòg el a nase sin su tata pa via di un hòmber ku a disidí ku e ta bai desgrasiá bida di un hende. Mi ta deseá e famia tòg forsa. John Levenstone a manda diferente potrèt, mi a pone nan awor ei. Forsa pasobra pèrdida di un famia di un manera ranká asina kruel no ta fásil. I pa e hendenan tambe ku tin famia polis, e hendenan ku tin amigu polis i e pueblo en general balorá e hendenan ku ta pone nan bida na peliger konstantemente pa bosnan siguridat. Pas na su restunan. Um, Pa nos sigui, um, Philbert Llewellyn ta bisa kinan Charles ta un ehempel clásico di trabou di polis ku ta un pia den, un pia afó. Korekto, mi akaba di bisa esei. John, uh, John Levenstone ta bisa kinan e ta hopi doloroso. Mi por imaginá mi, ruman, e ta doloroso ke tu bai, ta bo ruman, anto bo a bibele. Forsa ta bai na Carlisle, na Tony tambe ku a biba e kos aki hopi di serka, tabata bon amigu di nan. I pa Carlisle pió ainda, paso tabata algu ku tabata intenshoná p'e, anto Charles ta esun ku a a sufri e konsekuensha. No ta nada fásil. E ta duru hasta pa papia. Um, Shona, Recherche Bureau. Mi ta corda dia ama yega mi bin topa Nilo Candelaria. Anyhow, mi topa un par de vieja guardia nei Leerdam. Ki bo san por conta mi di ene nei? Nilo Candelaria mi comprende ku tabata un homber top tambe den su trabou. Un hòmber ku ku su kennis pa loke ta trata su trabou di recherche tabata te aya. Ki bo sa ku a traha kuné por konta mi di dje? Bon, ami a mak Nilo mi komo chef na recherche, anto hopi bia mak mi komo hulpofficier. Pero e trabou ku el desplegá mes pisá, e tabata un KZP man. Sí, ok. El traha na KZP. Pero na recherche, m'a maki mi mas komo hulpofficier. Pero Ivan a traha den su tempunan ku Ivan, ora bo traha ta hoofdagent ainda, no? No, sí, tabata hoofdagent. Tabata hoofdagent, pero su trayectoria mas tanto tabata na KZP. KZP, sí. E tabata, e ta fungi mas tanto o na recherche como hulpofficier. Hulpofficier, sí. E, e, e chef ku mi konosé na Irana, Conrad, Vito, Correcto. Victor Arcángel. Victor Arcángel, um, Paulina, Kratz, Tempo mo bin Paulina a bai verdienkap. Mi no marca mi Paulina. No, sí, dat die Kratz, Paulina, Arcángel, Conrad, Vito, Kirindongo. Rex, sí, Rex Kirindongo. Yanchi Wilson. L'Harmonie. Sí. Ok. Eh. Tony, na Sint Maarten, ken tabata e, e oude gardenan ku ba yega topa, ku tabata esunan ku ba siña VJ? Well, let me start from in Curaçao and then I'll go to St. Martin. Thank you, Roy. Thank you, Ras, for giving me that foundation. Then I'll go off to St. Martin. When I came to St. Martin, I met um, Mr. Kramers, may he rest in peace, Mr. Brown, Mr. Bito, Mr. Panafric, may he rest in peace, Monsanto, may he rest in peace. I met him. And these were people that were more than policemen towards my person. M'a konsiderá nan komo tata and that's important. Then I had um, I was fortunate to have Jacobs and Mr. Josefa and Peterson. Rumo was also there, but I did not work much with Rumo. And I can tell you things were different. Um, you could always ask them and they will always tell you or show you the, the way to go. And that was important. Gachi, na Aruba. Na Aruba, un persona ku a yuda mi hopi. E ta, e ta defunto awor aki. Sonny Beltrán. Usted na dje? No te dice. Tremendo, tremendo mentor e tabata pa mi. E mesun leerdame, mi sa ku ta e mesun leerdame sa di dje, e ta awor ku ta siego. Sí, sí. Mi ta interrumpí, mi ta interrumpí bo. Dal bai, Ivan. Sí, mi ta interrumpí bo. Manera Gachi ta bisa, Sonny Beltran ku Leerdam ta e kabesadanan mas pisá ku tabata tin na Aruba. Nan dos ta e hòmbernan, e pilarnan, ku ki ora ku bo yega Aruba, ta nan ta the man. Nan por instruí bo i nan tabata kòrèkt te den nan higra komo hulpofisier. Wow. Sí, Gachi, ke men ba ba pasa den e skol di nai. Sí, sí. Si tin un kaso un tiki kompliká, Leerdam Ta manda buska mi na kas, e por ta liber, e por ta kon, e ta bin manda buska mi. So nos a tin, nos tin bon kontakto ku otro, e ta na mi hopi sabiduria, i Sonny Beltran ta ta eigenlijk promé kuné, tambe a na mi hopi sabiduria, so nan ta ta hòmbernan ku ta give up, hòmber tene na bo, e ta keda tene na bo te resa ku tur kos bo. Ai nan Bon, den tur sentido. Mi ta bai toka un tema ku bosnan aki, ku ku ya bosnan a baha kaba, bosnan tin ku den nada mas awor aki. Um, un momento. Clarkson, wara mi un rato asina. Si Politiconan. Mi ta cuminsa cu Tony. Tony, na Sint Maarten tabata tin un caso hopi grandi cu a trata politico de caso di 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 uh, defunto un hombre grandi, defunto Claude Gotti, etcétera, etcétera. Abo tabata de caso nei, caso grandi nei? Como recherche? Um, yes, um, unfortunately, I was in, in that team. Di como te bisa asina? You know, now that you're on pension and you have mature, you can see the relevance between justice and injustice. Um, injustice kontra di, di defuntu Wati ke men e onderzoek eigenlijk ta un onderzoek puru politico ku polis mester a bay hasi. I would not, I will refrain from mentioning names. So that's why I said justice and injustice. Okay. My family, people know, and even me, we have political aspirations. That's nothing to hide. Mm-hmm. If you say the Richardsons, the Cartys, the Rogers, the Mussingtons, that's our family. But I still believe that there should be justice. Okay. Okay. Um, na Aruba, Gachi, a bañabu ku, ku investigacion ku bo ta tin ku atende ku politico? Mm, politico. No grandi, cosas hopi grandi, pero si na, a mi te mira asina aquí. Si na politico ta mete den trabou di polis, e cos ta bai malo. Hopi biaha nan ta daña e onderzoek of nan ta busca manera pa ta un ta un um, votador di nan, nan ta busca manera escapé, soort di cosas asina. P'esei mi no gusta nunca politiek touch polis, hamas. Ivan, aba yega en abo? No, si mi um, nunca mi no aña mi tama atende ku politico. Dia ma drenta, si mi tin mag di bisa anto, mi prome ke men di como polis di mi tabata agent nobo nobo. Mi no a yega na recherche si mi a atende ku politico i el a menasa mi ku lo mi no keda na Kòrsou i ku lo mi bai Isla Riba bai traha. Pero ta mi promé inspirashon malu ku mi haña ora un polítiko bo haña bo ku un polítika. Mi haña mi ku e verbal ei, mi mester a trae, mi a trae, i mi a trae i mi a kana kuné fe ora mi a kaba e pone den mashin te ora ku mi a hib'é ofisier. Pa e no wòrdu di sker di bentá niun kaminda. No, mi mi bukaya. Mi tabata pa ko pa kol pa kolmo mi mi mentor tabata e momento ei e makambanan ku kaba bini for di Hulanda pa versterk e korps. E men Miami kunele e tabata Bou di influensia di bibida, anto ora bo haña bo ku un mandatario, bo ta trata pa respet, bo ta koperá. Pa duna pidi el e yabi, e no ker a koperá pa duna ami e yabi pa mi por a stuur su outo, pon'é na kas p'e, pa no tin niun problema riba kaminda. Ni mata E no ker a duna mi. El a bisa niun hende no ta kore su outo. Miami obligatoriamente rei ku e e hulandes ku mi tabata traha kuné tabata manera un yerun basta grandi haltu. Anto nos a sak'é fe dje outo, hink'é den e dieswagen pa nos a hib'é warda. Kaminda nos haña un bon wak-komandant ku tabata e di Mayor Larmonie. Anto esei a bisa mi, Seré ter ontnuchtering. I esei a sosodé tambe. El a keda peche ora ei lantá sintá den e sèl te mainta. Pasobra e no ker a bai tèst. Pa mainta e bai dilanti meneer Tweeboom bai duna un deklarashon di kon el a aktua asina i despues e por a bai su kas. Ta e motibu ei ami a tene e verbal, m'a trae e dia ei bahando nachtdienst, m'a trae Laga nan buka uit den correctiekamer y bai cune te stadhuis pa entrega nan aya riba pa e pasa ni otro caminda di disparci pa nan wak e resultado. Djis pasobra el a menasa pa mi no yami na isla riba si mi ta take pa un hecho cu m'a traha mi trabou. E koe tambe tabata tin bera. Bo sa kiko ku tabata haña kruel ku for di den opleiding nan ta kuminsá bisa bo tene ke wak komportá bo si no nan ta manda bo otro otro isla. Wak nan tabata manda te ku un vrees den bo pa bai traha na otro isla. Otro isla bo bai traha ta polis bo bira tòg. Awor awor no um, Doortje abo. Bo sa, mi no a maka mi niun un geval ku politiko, pero semper den mi karera mi a evitá di ta den kontakto ku politikonan. Pasobra mi konosé mi mes, mi sali for mi konteksto, ta trata nèchi, kaminda tin kuenta politik, bo no e Doortje. Doortje tei. Ya, si akaso, por si akaso mi por haña mi den un geval, polis mi ta. Ta e a faya ku lei, ami faya ku lei. Mi di si mi tin ku traha kon dje, mi traha kon dje. E miedu ei mi ta tin. Pero Sí, mi sigur. tabata evitá, mi tabata evitá pa mi tin kontakto negativo ku un polítiko. Mepe Smith, Mepe, bon bini den programa. Mepe. Mepe ta bisa otro homber clave na recherche Aruba ta Toro Everts. E tabata envolvi den mayoria caso grandi. Dia mi yega recherche e mester ta e mester tabata mi mentor, pero debí na e casonan grandi practicamente ta Stanley Willems a fungi como mi mentor. Aruba? Sí, na Aruba, Toro Everts. Toro Everts ta ta na opleidingsschool. Ah, el a bi, me, me apeta bisa dia e a yega ta ta Toro Evers tabata na Me recherche. apeta un ploeg. Mi ku me apeta best un ploeg. Ah, ok. Ok, me apeta mi ta siguiendo nos Toro aquí. Evers ta trahando na opleidingsschool. Ta equivoca. Alma Charles ta bisa aquí nan, those days were the best days, knowing you all, knowing all, knowing you all could could have in In one of the islands without problems. Ja, mi ta kere ke men ku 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 tramentu na na e islanan bo por a traha na kalkun dje islanan ei sigun niun sin niun problema. Um, nos a trata e parti di politika ei, ma tratele paso Kòrsou, uh, Sint Maarten i Boneiru tabata tin Kasonan ku bo ta bisa tabata puru polítiko. Anto mi a trat'é dikon paso polítika tabata gusta usa hasi uso di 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 polis pa logra nan metanan polítiko i bou di esei semper ta e polis ta esun ku tin ku karga frata. P'esei mi a trese eseinan dilanti. Komo recherche bosnan tabata tin Kasonan ku tabata envolví famia tambe di polis, famia di kolega ku tabata pone ku kos tabata stanka un tiki etcetera etcetera. Bosan tabata tin ku mak mei kasonan ku kolega un ta gusta pasobra ta su famia etcetera etcetera. Nan mi kuminsá ku señor Tony. Tony abo mak mei e pidi? Pedro, you know in St. Martin, everybody's family, but the only thing you can do is stand your ground and um, guarda curva. Que sei seguro. Ivan. Bom, atrobe ta un de casonan ku no a agradá mi mashá. Atrobe bo ta siña hopi kos den esun ku ami aki ke splika. Mi tabata den un kaso den kual tabata ta tin personalnan di un kompania grandi na aeropuerto. Anto den e kaso ei tabata ami ku defuntu Penso so tabata trahando riba dje. Den e kaso ei a wòrdu enkarselá personal di ILM, personal di duana, personal di aerokargo, pero a yega un momento ku un ruman di defuntu Penso ku ta trahando huntu ku mi tambe tabata meti. E tabata hopi doló p'e pasobra di mes e tin su mama na bida i ta e ta esun ku tin ku bai bisa su mama i ku ta bai pasa ku su ruman i ku su rason el a pidi mi pa sigui kuné e kaso anto e ta hala tras lokual ku el a hasi tambe pero el a keda den banda pa e sigui e prosedura. Siguiendo kuné, mi ta kere ku esunnan ku ta kòrda na KZP tabata tin un otro regisseur ku yama Tilman, Chu Tilman. Tilman. Chu Tilman su yu hòmber tambe tabata den. Un otro un palu duru pa un otro famia. Siguiendo cu nele atrobe. A yega un momento ku e yu di Tilman defuntu a bai wes komisario, e tabata na wes komisario, anto dor ku e yu di Chu Tilman a sigui kanta manera un lora, anto wes komisario a bis'é na okashon ei, Bo santa bezig ta serando hopi tata di famia. Anto e kos ei, ora ku el a sali wes komisario biniendo bek, el a konta ami ku defuntu Penso kiko a pasa. Anto Penso si Doran konosele a bira kòrá kòrá. Pasobra e no por apseptá ku su ruman sí ta wòrdu será, anto otro hendenan tur ta wòrdu será, anto awor ta hasi komo si fuera ku e otronan sí lo no tin ku bini, pasobra ta yegando ku tin ku e hendenan hopi mas pisá. Anto na e momento ei, Penso a buta e deklarashon ei riba papel. Kiko hues komisario a bisa? Anto ku e deklarashon ei a bai kuné pasobra bo tin strafvordering i nos no ta un Dios ku nos ta buska un manera pa wak kiko por hasi kontra di un aktuashon asina. Pero ora ku a yega na opleidingsschool a bin haña sa un pida ku nos no tabata sa e momento ei na altura di dje, ku hopi bia un hues komisario t'ei si, pero e ta wak e algemeen belang. Anto einan e ta bai un ròl. Anto ora ei hues komisario a kuminsá laga hende bai i pa esunnan esta Doran por sa, Gachi tambe por sa, si bo tin un kadena ke ta hint'é, si bo saka un pida afó, tur kos ta brua. E kos no ta kana mas. Pasobra esunnan ku tin ku bini ta hesa kiko kada un hende ta kuminsá papia. Exactamente. Henter bo kos ta jam. Correcto. I ta lokual ta sosodé tambe. Esei mi por bisa. Ora bo haña bo ku kolega ta eksperensiá kon su ruman ta wòrdu será, anto otro no. Sena ta den mi trayektoria ta kosnan ku bo ta eksperensiá, pero no ta tur kos eigentlik ta wòrdu bo por papia tin ora. Korekto. Gachi, abo? Bon, mi ta, mi ta, mi ta pensa meskos ku ku amo ta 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 papia aki. Tin bia e de geval ei, un geval kla kla ku men Romay penso si ta bai sera, no otro un si ta keda afó. Ke men bo ta mi digo diferente mi di esei no por. I esei bo ta haña kaba den politik. Doortje. Bon, ami no a marka mi niun geval kaminda kolega su rumannan ta den, pero manera manera e geval di Ivan ta un un geval hopi mi ta bisa palpabel pasobra esun ka keda afó ta pasó el a basha bou riba hende grandi mester wè mester laga bai pa kos bai den doofpot. Ma ta tin hopi kos ta pasa den OM, justitie ku kos den ku nos no por papia. Tin onderzoek ku nan yega, kaminda nan yega pa ku e elite groep a Ayo. sera e onderzoek. A, ami ta kòrda, mi ta kòrda kon. Mayor pensa, sa di pensa ki a fulmina, no? Dat un onderzoek di e Louvre. Ora ku a bai ta bai kuende na grandi na Jan Sofar, nan se ta para onderzoek. Sa di a fulmina. Awo e ku Ibi Johannes ta conversa. Si, mi ta eens. Ta ta zundra, bo sa, sa ta bai riba. Victor Arcangel Cariega. Ay no, sa di no rabia, no rabia. Bo mester komprondé. E di, ta kon? Sadi mester komprondé. Dikon ta komprondé Sadi? Anto after all, mi ta papia ku Victor, ta ku Ibi mi ta. Agora, Ivan? De, kopulaga. Ora rabia, rabia, anto ku su rason. Ei, laat mi sabo, si ta un hoofdagent, unos, e un hoofdagent, ora bo falla, E ta sker bo na werki. Pero bo sa ki mi tabata gosta di dje? Cinco minutos despues ta bin ei Orcha, tal tal tal. So, mi ta rubo op het mas en to causa caba. Di cuenta tene na corazón. Ja. Un saludo ta bai di parti Giovanni Hennep pa Tony. E ta bisa long time no see. Pa Ivan Roy i Dortje tambe di parti Giovanni Hennep. Um, na mi wak aki nan. Un saludo pa Edson Stasia tambe ku ta bezig ta sigui nos. Tonche, bo mesa un feliz tardi. Mepe ta bisa, gachi tempo mi traha na Aruba, no tabata tin opleidingsschool na Aruba. 6 9 pa 19 7 3, um, Toro Evers tabata traha na Recherche Oranjestad. Sei ta Mepe ta bisa. E ta bisa straño, sí. Okay. Ma, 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 ma ser tambe, sí. Sí. Um, nami wak Kiko. Mes un ploeg. Nami wak Kiko Wim Peters ta bisa kinan. A mi tabata tin un caso ku a yega asina leu ku mi mestra habri tanki gate back. PG a decidi di cera e caso. Tabata caso di Promac. Abo sa por ta corda e caso? Bo sa sí. Corso? Sí. Mi ta corda ko Ivan, bo ta na recherche tempo. Sí, mi ta corda. Sí. Bo sa ku einana no. Hefe di um, financiën di eilandgebied a kai será no. Oh. El a kai será, anto el a bringa su caso. El a perdé tambe. Oh. Mester a stop e cos y pasó e coy ta bai leu leu leu. Diferente diputado la kai. Verdad, Ivan? Verdad, Ivan? Sí, correcto, correcto. Esa es verdad. Iko, esta un esta un zaaknan grandi di gobierno camina hopi placa worden malversado. Hopi santa tinde como de cosa. Gai di gai director di Promax, Jacques Surber. Ok. Um, Tony, tin un ene mas ku mi kier a, a, a menshoná. Ma maak mee e meneer aki na diferente korpsweeknan. E ta defunto awe. Um, ma comprende que tambe tabata tra, tabata tremendo recherche. Ami ta conoce como un hende alegre, boca grandi. Ki ora que hay un chance papia cu chambon, e ta papié. Ta defunto Marsden Churchill. Ah, sí. Ami ta su mentor. Ami ta su mentor. Marsden. Ok. Defunto, pion. Ok, um, ma comprende ku helikopter el a kai, toch? Ja. Riba camino pa bai Saba. Sí. Sí, e tin, e tin un ruman dat ahora aquí na recherche na San Nicolas. Oh, ok. Ok. E meneer nos semper botari de muri ora di Kortsweek. Amba ki, eh, eh. Sí, sí, no boca grande. Con e meneer ki tabata ta como persona, ko tabata ta como polis? E ta, e ta, e ta su trabou bon, sí. E ta, e tabata su trabou. Bon, e tabata su trabou bon. En ta, I would like to e ta, e ta I would like to remember Mazin, may he rest in peace, as an outgoing person, always happy. The rest, the less, the rest, whatever happened, let that rest in peace, and may his soul rest in peace. Yeah. Okay. Ami m'a konosé, ami no a konosé den trabou di polis, pero kere mi ki ora ku hòmber, es mas, durante un kòrsweek si bo no mir'é, bo ta puntra p'e, unda hòmber ta? Pasobra e hòmber ki tabata kaminda ta ta semper tabata tin un ambiente. Ja, ma di e kos ei tabata a lamentá hopi dia m'a tende ku ei. Pedro, next year, God's willing, 2nd of March, I will publish my book. I will give you one. I will not sell you one. And then you can read that. Ok, ok. Mi ta, mi ta apreciá, mi ta apreciá. Mi ta apreciá esei. Di fe awor aki, danki, hopi great. Mi ta apreciá, paso, bo sa, um, un kos ku ta bin dilanti den e programanan aki, i ta kos ku ama kuminsá, uh, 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 kuminta sa hopi di dje, tabata ku polis tin tin talento. Polisnan ta hende ku talento riba diferente rango. Polisnan eskritor, por ehèmpel, awor aki Tony ta bisa mi ku e ta skribiendo buki. Um, Tico Gonzales, ku mi ta tin siman pasá. Kojak, ku a skribi sinku buki kaba. Polis músiko, polis deportista. Pol Bo sa, polis ta un, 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 un trabou riba su mes, pero polisnan tin hopi talento. Enton mi ta kere hopi dje talento ku polis tin, ne, por ehèmpel, pa bo ta un bon eskritor, bo a siña gramátika. Anto mi ta kere bo sa por bisa ku bosnan E karera, e kariera di bosan a kaba, pero durante bosan kariera, bosan bida a wòrdu marká pa loke bosan a siña den polis. Òf mi ta kibuká, Gachi? No, bo no ta kibuká. Ami mes ta un nan ku a hal mi meestertitel den polis, m'a hal mi doctorandestitel den polis. Ami tabata bijstand, den bijstandseenheid, senta otro, otro un caso si ta, diesinku aña, kua Jack tabata prome, ami, ami, ami siguié despues. Um, m'a duna les na opleidingsschool, zowel van straf, voor strafvordering, strafrecht. Men, nos di polis no ta kens. Nos tin nos. Ivan. Bon, ami semper m'a ambishoná pa mi yega. Um, mi tin gana di skribi buki, pero mi mester tin un bon skrijver. Pero, lokual ku Gachi ta bisa, mi a yega na ekstremo dia mi tabata hoofdagent, mi kier a bai den e direkshon di ku e meestertitel, pero loke a pasa ta ku Nan a bo mester tin okashon pa bo haña pleeg bo zelfstudie. Pero e denan, jammer genoeg, nan a pidi mi di kambia di trabou i e trabou ku nan a pidi mi pa mi kambia den, lo mi no por a sigui e studie mas. Ma e kos te awe e kos si ta duel mi. Si no, lo mi a yega kaminda mi ker a yega tambe, meskos ku Gachi ta papia wor. Ok, Dortje. Tin bia, tin bia, bon ta medewerker ni colega tampoco, no? No, but no ta e cole e medewerker ni. Te sei, ma sinti ku mi net kos ku mi ke wordo strobá ora nan a sa o ki direkshon mi kere kue. Mi ta kòrda for shete seis. E tempu ei universidat a kuminsá net e banda di Talk of the Town. Nos a kuminsá i nos a spreek af ku koleganan ku ta traha huntu na reshershe ku mi ta bai dos or pasé pa kuater or, bia te bia sinku or. Si bin un zak, tin bia bèrdat ta loop un tiki uit de hand, pero komo nos ta kolega bon ku otro, si tin dos, nos dos ta traha, dos ta pa bo, dos ta pa mi. Asina nos ta dele. Pero ya despues mi ta sinti ke ke Rosemus tras mi lomba a para mi studio. Despues di mi kier sa dieseis aña mi kier sa despues a pick up back. Pero mi ta hefe di Recherche Playa. Un tiki mas los ora no. Recherche Playa anto mi hal mi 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 meestertitel y despues mi doctorandus. Tin bia bo mester tin echt doorzetting, maar tin bia bo no ta den medewerking, esei ta e problema. Um, Chepito Kelly ta manda un saludo pa bosan, for di Aruba. Chep, Cheps. Sí, Marcos Jesus Kelly. Chep, Chepito. Cheps, Cheps. Mangai. Un caso tambe ku ku esaki esaki sí tabata un bon amigo di mi, m'a traha kuné, tabata hopi será kuné así. Ta defuntu Reo Bernadina, tambe ta un kolega ku su asesinato nunka mas a a a ser solushoná. Nos anda Kòrsou? kòrda e kaso ei, no? Na Kòrsou? Ja. Sí, na Kòrsou. Kòrsou. Kaso ei tambe nan a yega tirá atras di stadion Suivisante i bentá. E kaso no a a a kom. Tabata tin masha hopi teoria, pero e kaso ta no a kom rònt nunka. Aki nan Kaso e ta bisa, Señor Ivan, skibi bo buki na bo manera. Tin hopi hende lingwista pa form'é pa bo. Korekto. Tico Gonzales a bini ku un idea. Paso den e grupo, den e app groep ku nos tin, ta bin masha hopi historia dilanti. Mi ta kere boso mes ta mira nan ku ta den e grupo. Anto Tico Gonzales a bini ku un idea pa nos bai kuminsá den un futuro serkano kompilá e historianan ku ta bin dilanti huntu ku e potrètnan pa bai skibi un buki di Once a Cop, Always a Cop, pero nada di kuente ku ban para drecha palabra, no. E historianan kurú manera nan ta bini, manera nan ta wòrdu kontá, asina. Den e kaso aki mi ta kere el ta un bon idea bèrdat, paso ban pone Ivan ta konta, tende, e kaso aki, e potrèt aki ta e kaso di kiko tal hende, kiko nos hasi, kiko. Wak, e ta keda ku diferente historianan chikitu, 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 chikitu. Bo ta komprendé? Anto e parti mas uitgebreid, kada ken lo por bai skibi nan buki despues, pero kada ken su historia. Esaki ta historia di Ivan, esaki ta historia di Gachi, esaki ta historia di Tony. Bo sa? Anto e ta yena un buki ku ku diferente historia chikitu ku ta keda dokumentá. Pasobra e no ta bai pa e buki, e ta bai pa e dokumentashon di e historianan. Mi ta kere ta un bon idea. Ivan, tene, brother, skibi bo ko, bo ta hende dreche. Tony ta Tony tambe ta riba bon kaminda, Gachi bo tambe, abo tambe, Dortje. Pone bo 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 sabiduria i bo kennis riba papel, paso ta kosnan ku futuro, ta kosnan ku lo keda dokumentá pa futuro i nos futuro lo mester di nan. Lo hasi. Um, nami wak, bak ta bisa kinanan tabata un kaso na Aruba kaminda tabata tin un polis Werleman bijgetrokken. Su politie tal aneke. Abo ta kòrda e koe gachi? Ja, maar... Werleman. Ken, No, ken, ken, ken a, a, a matá? No, um, Marcelino Bak ta pa bisa kinan ku tabata un kaso na Aruba kaminda tin un polis Werleman enbolbí. Ah, envolví. Sí, su politie tala neke. Osea, no ta un kos. Por ta ke men eh, ku un dado momento nan a secuestra un, un director di banco. Sí. De polis tabata bij betrokken. Oh. A comprende, bij Holanda. Mi sa ke ke para de dje. Na na e ora de tem assim. Ok. É seguro. No, mi ta, mi ta kòrda nos ta den un kurso mi ta ta, anto e kos ei a bin, e hende ku ta duna kurso a bin ter sprake, a bin ku e e verhaal ei. Anto e polis a wòrdu rekonosé kaminda e ta grita, keda para ter plaatse. Ta un politieterm. Einan nan a kue. Sí, ter plaatse, sí, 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 sí. Keda para ter plaatse. Ja, e term di polis, no? Sí. E burico. E burico pa xabao riba su mes. Sí, sí, Um, sí, sí, sí. Albert Wills ta bisa, Ivan, mi mes lo yuda bo. Que me Ivan, bo tiende bo tras. Javier Kratz a manda saludos tambe pa bo, Ivan. Um, e dia ta korda bo 35 aña pasá como bisiña, kon bo tabata ehersé bo trabou. Ivan, uh, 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 Javier ta bisa, Ivan, mi ta kla pa duna bo man ku bo buki. Me Ivan, ba tir'é den laira, sterk. Bai prepará bo, ta yena pa yuda bo. Um, Just okay. Luke bisa Engel um, i tambe un buki pa historia di e seis islanan i biblioteka. Paso bosa no sa kiko tin dokumentá, sí, korekto. Sí, ta un um, Bakta bisa ki Nancy ta asunto di hortamento na banko. Um, Chepito Kelly tambe ta bisa ki nanan ta dia nan a secuestra Boy Eyman. Sí, sí, juist, sei mes, sei mes, sí, correcto. Um, Tony, ya nos ta den parti final dje programa. Um, Tony, e diferencia entre um, cuanto tempo bo tin cu baba caba? Naga nin cuminsa nana. Mi tin 11 aña ahora. 11 aña. Ok, di tempo cu abo a cuminsa cu bo trabalho de polícia, trabalho de recherche, Ki ta bo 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 opinion of ki ta e diferencia cu bo ta mira entre e loke aba topa y e loke aba bay laga? Con bo ta bo ta con bo por describi e diferencia? Bo ta mira cu ta tin adelanto of con con bo ta describi? Um, let me say something, Pedro, before I, I go there. In mm -hmm. principle, I never wanted to join the police. I wanted to be a beroepsmilitair. Okay. And I did get admittance to Den Helder, but my mom died two months before I left. Reason why I went to the police force. Now, the difference between then and now, when we became policemen, we wanted to be policemen. It was not a job. Now it's a job. We did police work with love and inzet. Eh? Now, they, I'm not saying they don't care. Things have changed. Eh? The world have changed. But um, I look at them from afar. I don't say much, but it's not the same policing as it used to before. It's just a job now. Gachi. E ta tin kosnan, mi ke duna algemeen, tin kosnan ku nan tin polis ta hasi nan. Bo ta mira e korekto ta hasi nan trabou, pero si bo mira e bon, en bai bai. Semper ta wak awor. Tempu di nos Mi ke bisa nos ta ta mihó ni mas malu ku un otro, pero tòg mi ta mira ku tòg tin kosnan ku no ta bai manera ègt mester bai. I esei ta pone tambe ku tin diferente zaak ta keda onopgelost, pero mi tin ku Duna Cesar loke ta di Cesar. Ultimo lunanan tin hopi kaso na Aruba wòrdu opgelost. I mi ta bati man pa e polisnan i reshershen di Aruba di bandi. Pero tòg e a sa ku tiki. Pero ultimo lunanan nan ta trahando tremendo. Nan hasi poko trabou bon to. Esei mi por bisa. Ivan. Bon, ku lokual ku mi por bisa ku aktualmente mi ta ripará ku tin hopi kaso ku ta wòrdu solushoná. Kòrs tin tiki hende nan tin ku manage ku lokual ku nan tin, pero si lokual ku mi ta haña tin un diferensia hopi hopi grandi i ku ta duel mi ku ora ku nos ku awor aki ta un penshonado ku si algu mester pasa nos ku nos mester tin un atenshon di un di personal di hermandad aktualmente ku nos no ta haña e dedikashon ku nos lo haña antes naña si laga bisa un kos pasa nos. Si antes si mi tende Angel of Angel a bini serka mi konta mi mi tin tal problema, nos ta bula mesora pa nos yud'el. Pero awendia no tin e atenshon ei mas pa niun hende, apesar bo ta mir'el tur kaminda. For di den grandi bai chikitu. Ta despues ku bo bai, si nan kòrda riba bo, bo ta haña un rekompensa. I bo ta haña e atenshon ei mas. Pasobra nos awor aki, nos ta para bira un víktima tambe di tur e kriminalnan ku ta pas nos ta haña rondó di nos. I nos tambe mester di un atenshon. Bon la ami, zeer toevallig, mi kasonan mi mes a solushoná nan. Pero tin di nan ku hopi no ta bai ni na porta di warda di recherche pa nan pidi un ousilio. Nan a bira meskos ku un burger, pa bo yega nan bisa no mi ta bai nan pasobra nan ta hasi nada tòg. E kos ta piká. A sabiendo kuantu bo a traha pa e pueblo. I awor ki no ta manera antes mas ku tin dedikashon pa e trabou. Bo ta ripará ku e hende ta bini bin traha e trabou di polis pa mester. No tin e dedikashon mas. Nan ta bini sea nan ta usa e kòrs pa bo hasi el komo un springplank. Pa bo gana un sèn, pa bo paga un estudio, pa bo buska bula afó, ma ya buska un otro direkshon. No tin e dedikashon i amor manera nos tabata tin dia nos a drenta pa ku e trabou i nos karga e responsabilidat ku nos tabata tin e temporada. Pasobra bo sa ku ta esei bo a bin p'e, ta esei bo tin ku ehekutá. Si nos tin ele, bo no ta mira ele mas. Ta duele pa mester mira. Mi no por ke kompara mi mes ku Aruba, ku Boneiru. Pero si nos mester mira nos mes riba nan. Manera m'a mira mi bon kolega Cáceres tambe papi. Si bo mira awendia kon e polisnan ta bisti ta piká, mi ta kere Ku un Selikor, un CMC òf un personal di kualke otro instansia ta mihó bistí ku nos. No tin distinshon, bo no sa ta kua kompania ta traha den otro. Ta yammer pa mester sigui papia. E presentashon di polis ta algu ku ta bin kada bes dilanti den programa. Kon polis ta presentá su mes awendia. Antes ami ta kòrda ku ta un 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 honor asina grandi pa bo tin bo uniform bistí. Ora bo yega ta polis a yega. I ya, aparentemente mentalidat den temas. Dortje, ki ta bo opinion? Osea, mi tin ku bisa asina ke mi a traha den dos kuerpo. KPNA, KPC. Si mi tin ku analisá, tin wezenlijke verschil den KPA i KPC. Esei ta a konsekuensia di reorganisatie. Wak, e reorganisatie en berdad so hier en daar pasobra wak, nan a bai bai tuma e konsepto over di Hulanda. Hulanda a bisa nan, nos tin duna boso e konsepto aki, pero bai kuné anto saka e parti ku ta esensial pa boso hink'é den boso kuerpo. So boso organisashon no ta malu, ta so hier en daar mester hasi e reorganisashon. Nan a reorganisá henter e kuerpo met alle gevolgen van dien. Wak, a benefisiá, mi ta bisa bo flat, m'a benefisiá ku e reorganisatie. Kere, ke ta bon no, ta bon. Pasobra awe ta nos ku ta penshonado, ku pueblo di Kòrsou, ku ta paga hopi sèn pa protekshon, ta de dupe. Hopi afdeling, awor aki, un hende drenta polis, prome kos ku ta buska modo di score bai un speciale afdeling. Antes nan ya bo tin ku score na polis, ku uniformere dienst. Korekto. Anto bo ta apelá pa bo bai un speciale afdeling. Anto si bo ta geschikt bevonden, bo ta bai. Pero awor aki Jan Piet en allemaal, yen um, um. Cursusnan pa un tin awor kin tin cursus mas. Un hende ta drenta ta bon oplei dies sinku, dies sinku, dies dos, dies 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 dos, dies tres luna. E ta bira, e ta bira, bira haña dos strepi. Despues e no ta bai nada mas, e ta bira brigadier, e ta bira hoofdagent, e ta asina e ta bai. Ta base di bo kennis, a base di bo kennissen bo ta bai dilanti. Sí, pero bo tin kennis. Ja, Pero pero bon, kennis no, no no, nos ta kuminsá, mi ta papia mes di opleiding. Mi ta papia Ah, no, mes, mes opleiding di esei, opleiding. opleiding esei, ami ta bisa tur siman, mi ta keda ripití. Na ku e muhé ka kabe wak novela, bin pone kabes di instituut pa siña polis, trabou polis. Mi, mi no, mi ta desbaratá e muhé su, su kunde. Sí, pero bon por Ta haña sí, ta mi ta haña polis, sí, duna polis les, ruman. mi Por ta, tin mi ta buiten haña docent. sí, ora mi ta haña sí, na kabes di opleiding mester tin un polis. Polis. Pasobra ku benimentu di e señor ei, e disiplina di polis a bai atras. El a el a pèrdè. Bai atras no, el a El a, pèrdè. no tin nada, no tin nada. Magina bo ta kere ni den internaat, kaminda ta den internaat bo ta forma hende. O problema Esei, esei. esei ta na Ora Kòrsou? bo bisa, ora bo Sí. papia kòrbei, ora bo papia kòrbei bo bai pala malu. Sí. Kòrbei, ya biene. Sigur no. Awor si no Na tin, disidí ku kòrbei ta pa nan, na pareda, mi ta sí, kiko esaki nan. nan ta bisa bo, wak, mi no sa kiko e e e o EFA ke bo ook, pasobra polis bo mester tin polis pa handhaaf openbare orde ta hendenan ku ta siña haña un punto lei sigui desaroyá. Bon por pone hende ka slag pa meestertitel bai para pa polis. No. Si ta esei nan ta bo. Hombre, Dios mi tin masha masha problema mes. Ora ki mi ta duerme di mi corazón, mi mira kiko ta pasando den cuerpo. Nunca lo no duerme mi tabata polis. Paso polis a duna mi mayoria cos ku mi kier logra den bida. En feite no, mi no ta, mi ta di banki school, mi ta, mi ta un homber ku technische achtergrond. Mi a yega MTS kwa, anochi, vierde leerjaar, mi a disidí ku mi ta bai stap over bai siña pa polis. Paskiko, e tempu ei mi tabata den elektrotechniek opleiding, anto e ora ei ya kaba e tempunan ei tabata bin IR, gainan di Technische Hogeschool. Ke men di, MTS ta bira un LTS. Dus te ora mi a stap over na polis ku mi a bisa ku si mi bai traha pa gobièrnu lo ta e último instansia den un pais ku lo por bai fayit. So, hopi a sera. Mi por a bai Shell, Shell a bira, Shell a bira isla, isla sera. Tony, they borrow. You will get paid. You must get paid. Pero. It's 2.6. You know, Ah, yeah. I was So that- speaking to my wife yesterday, and I Ah, told her the best thing could have happened to me is being a policeman. I, I, I call it fuck police here. You know what I mean? She said, why? I said, on the 19th of the month, the latest is the 20th, and I go to the bank, I have my money, my pension Yeah, money. yeah. Pero, pero Tony, esei ta di polis, no. Esei ta di un identidad ku sigur, sigur por bai falir. APC, Algemeen Pensioenfonds. Esei sigur ni ku fia sen. Yes, but we, we paid into that. They're not doing us a favor, eh? We work for that. We paid into that. Yeah, yeah, yeah. Cuidado. No ta paga, no ta paga pensioen, pero na traha bon ku nos sen. Na invertí, pero awor ku nan ta stabil. Well, Pedro, stabil before, money. Pedro, before you close, I would like to say this to Ivan. My mentor, I will send a lady to look for you. Her name is Maritza Haakmat. That's my niece. She will look for you in Curacao. Okay, she's welcome. She's the lady that from the show Bom Dia Mauro Curacao. She's the lady from that. Maritza Ah, Haakmat. Yes, yeah, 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 yeah. Mauro, Sí. sí, sí. Mauro, bom dia. Sí. Bon dia. Yes, I've seen her. Yes, she'll look for you for sure. Okay. Tony, your last words for now. Thanks for having me on your show. I'm not a person of much words. I think that whatever I got, I received it from the police force, and for that I'm grateful. Thank you once more. Na bordo. Gachi, bo último palabranan, konseho. Mi ta hopi, mi ta hopi kontentu di ta mak deel di e grupo. Ma skucha bosonan tur. Mayoria di hendenan mi no ta mi no tabata konosé nan promé, pero skuchando nan mi ta mira ku tin ya nos ta penshonado, pero mi ta kere ku nos a haña un bon skol i nos a hasi bon trabou tambe. Awor ta kere nan esun yònnan mester un push, òf mester algu pa pa yega riba, pasobra polis no por sigui asina. Nos ta bai downstairs. Esei no por. Esei ta pidi Dios pa sigui ke kurso, sigui ke e programa ku bo tin akinan, mi ta kere e por duna un pida granit pa yuda nos bai ariba. Danki. Di nada. Ivan. Angel, mi ta contento di por a drenta den bo programa y mi ta hopi contento di por a mira Gachi, Doortje, Tony, despues di hopi tempo. Mi ta aprecia e locual cu bo ta haci y sigui cu e bon trabou cu bo ta haciendo. Le por motiva e otronan. Basta nan ta bin ku kosnan positivo. Danki Ivan. Doortje, last but not least. Angel, danki pa e entrevista, invita mi. Mi ta desea pa lo mas lie, anke ta dificil, pasobra lo ta bay tuma henter un 25 pa 30 aña pa nos bay haña e cuerpo cu Gachi, Ivan, Tony cu ami a drenta, cu ta KPNA. En mi ta kere cu e por bima, pero no laga nos ser positivo y ta spera cu toch por bini un un buelta, un buelta radical, un buelta di 180 grado pa nos por drecha cos y paso pa comunidad ta pagando hopi cen pa proteccion. Polis awor aki n'e momentonan aki ta e ambtenaar miyon paga. Sí. Tur ora mi ta duda, mi ta duda ku n'e momentonan aki nan ta desplegando e trabou ku nan ta wòrdu pagá p'e. Met uitzondering pasobra tin bon polis. Sí. E onderverdeling ta hopi malu. Anto, si bo hay un, si bo hay un kolebra e no tin kabes, e no por move bai nun kaminda. Dus nos ta kuminsá na e kabes. Laga nos spera positivamente ku e kos lo bai drecha, anto pa bienestar di komunidat. Anto Gachi, mi ta kontentu i maske ta asina aki di a konosé bo. Pasobra mi ta tende bo nòmber, pero personalmente mi no a konosé bo. Tony, hopi ten siwak bo, pero tur kos bon. Anto Fanchi, bo mester sa, nos ta dal den kompadre ya. Nos ta dal den kompadre. Sí, korekto. Mi sa. Okay. Mi quiero yama bosan danki pa acepta invitacion. Radio sa somenta un rato aquí. Masha masha danki pa acepta e invitacion. Ta un honor pa mi. Ma conoce Ivan tempo ma cabe sali na SOD. Ma conoce Dorche durante añanan masha masha bon amigo. Un, un, si bo ke tin un amistad ku ta fiel amistad, Dorche ta un. Masha masha danki Gachi, un honor di a conoce bo, un placer tambe di a conoce bo. Manera mi ta bisa. Motibu di Once a Cop, Always a Cop ta pa duna bosnan honor. Bosan a sakrifiká bosan bida, henter un bida, boso kuarenta aña ke kon akin ta wega. Tin hende ka lanta mu bib, lanta nase, muri sin yega kuarenta aña. Anto bosan a trahe pa sirbi komunidat. Ta un honor pa pa tin bosan i e honor tambe ta bai na bosnan pa a hasi e sakrifisionan ku bosan hasi atraves di tempu. Un ta tur kos semper a kana nechi den bo kariera, Paso tin ora e kos a bai manera bo ta ke, pero ami, bo sa, tin ora tin hende kier sa ku e programa aki ta pa ban kòrda kiko ken hasi. No, e programa aki ta pa duna honor na tur mi eks koleganan. Anto esei nos ta keda para riba. Tur hende ka tra por a comete fayo, pasobra no ta existi bo no a comete fayo si no bo no a tra. Tur hende fe ora bo a sacrifica tantu aña bo merece honor. Anto ami ta esun cu ta saca bosnan casi asina tantu cos for di kashi, manera mi ta bisa, mi ta saca fe bosan fe kashi stof, bosan lombra bosan, pone bosan den spotlight. Caminda bosan a merece di ta semper. Masha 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 danki di parti entrevista cu y once a cop always a cop. Y mi ta bole manda e palabra di condolencia na famianan di señor Fred Flocker. Tabata tremendo persona, tremendo polis, tremendo colega, hende siemper alegre. Ku lus eterno lusa p'e, pa e sosegá na pas. I esun ku nos a dediká e programa na dje awe ku hopi plaser ta señor Samuel Charles, ku e aña ki hasi 33 aña ku nan a rank'é kruelmente for di e mundu aki. Ku su alma sosegá na pas tambe, lus eterno lusa p'e, p'e sosegá na pas. Ora nos ta ser aki, E siguidónan no bai, pasobra mi a primintí bosnan un video. Wak mi ta mira aki. Un video di e huida di e dje prezunan merikano. Para mi ta bier di e link aki den aki. Para mi na mester sneaky. Isso tem que paciência, pessoal. Mi sa con hacía na mi manera, pero hubiera pedi mi hacía na otro aquí. Mm. Extra camera. No. No, mi kier sa, mi ta bay keda debe boso e cos aki. Javier, pone atrobe. Sige, hey, sir, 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 eh, do you... Anto, ora ku e ta bisa mi di, yes? El a el a yega cerca mi caba, saca e pistola sigui e kofe na kinan. Punta pistola of revolver. Bira mi, pusha mi, bisa mi, hala e banda nan. Mi di kama sigui, mi laga bo man keda riba e stuurwiel nan. No move bo man for di stuurwiel. Anto, kuminsa kuri, slowly. Tome? Ora bisa mi pa sigui kuri bini aki. Drenta kinan asina aki, bia kinan. Ora nos yega kinan no, nos ta den otro zona akinan. Ora mi ban mira ku ta otro shinishi chikitu. Tome? E guy akinan ku mi sigui pusha mi mesora bin pa. No, no, amo ki ta stuur. Anto el a pone abo ketu ku bo man riba e dashboard. Riba e dashboard asina aki. Henter kaminda? Henter kaminda. Anto un ku ne mes, el a drenta den anto of El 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 drenta paden. Ami ami mester a hala paden. Anto anto laga un bo stuur. Si. No, e e ta stuur. Nos ta bayendo dokter, nos a yega e kai sera akinan ki banda, verdad? Kai ki banda sera, verdad? Sera asina aki. Aki nan dos bari verboten. Nan yega asina aki, nan haci asina aki, anto mi ta bay bek, pa mi bay te akinan, e laba su porta, ya, nan mi ta aya banda naturalmente, pa mi pasa medio bari, nan a cuminsa bek. Poco poco no, te nan ta bisa, hey sir, do you know kico ta despues, drap, ma a yama cu pega akinan, Come on, give me room, give me room. Bai ke men duna mi, ke men And you stay with your hands on the, on the steering wheel, I'm telling you. Come on, drive on. And stop, mi kuminsá kore. Slowly, slowly. Mi kore, mi kuminsá kore poko poko. Anto aki ta Lora mi keda kore akinan, anto di ku mi, akinan di ku mi, bai akinan, mi stop, hoor. Mi stop here. Ora ku mi a stop, ora ku mi a stop, no, e guy tur sintiamo ki preso. E di ku e di ku mi stop, mi stop, ora mi stop, mi sinti un auto para zut para kinan. Ora ku auto para kinan, mi ta tin bista riba mi ku mi man no tin stuur ainda, mi a indica mi ku mi pistol tambe ainda den mi saco, den mi den mi cosa. Di dje lo saki for lo dren. El a saki su dje. Si. Nan a saka mi pistol. Ke? Un di pres nan a saka mi pistol. Ma hasi manera mi ke, bo sa bo mester komprende no? Ma hasi manera mi ke, mi no ke bai den mi, nan saka mi klap dan para dap mi lo man. Sa mi no ke duru si bro. Bon. Chama. Kai bon. Un di e presnan, un di e presnan a haña e bui duna for un di nan den den auto. Nan den den auto, auto mester a paga. Auto mester a paga. Manera bo sa manera e kere e no a termina e zin manera por ehempel e kere hasi un informacion e ora saka saka un arma. Ki sort di arma? Mi ke ku ta un pistol, so mi no paga muchu Pistol, grandi of chikitu? Gran potensia of chikitu? Esei mi no bisa, boso Un pistol di gran potensia ta nuebe milimeter mas ariba, pistol chikitu seis treinta i sinku. Thirty eight. Pistol thirty eight of un revolver thirty eight. Kañon largu o kañon kortiku? Ok, special. Si, anto amo pone kos aki di mi. Garganta. Anto pushami den, mi sigui give me room, kos give me room. El a drenta den e truck hunto ku bosnan? No, no, si. Ok, ya, e na, el a drenta den e truck. Ami mester mester hala bai si, hala bai mas pa dentro, e sinta na banda. Ok, el a sinta na banda, e kemen el a sinta na banda, e chauffeur, Chauffeur dame aki. Koffie? Si. Anto abo mei mei. Nos nos a yega, nos a para kinanan. Ora nos a para kinanan, anto el a habri e porta. El habri e porta pa e ba, anto pa mi tambe ba. Bo ne? Anto el a ba ku mi, bin ku mi akinanan. Patras. Pusha mi. Pusha Pusha mi, bo ne? Anto pa habri porta. En bisa nada ora e ta pusha bo? No, mi kiko no. Pusha, pusha ta pusha mi. Ok. Pusha ta pusha mi, si. Te ori. Anto nos yega kinanan, anto el a ba kamba e banda. Para un rato, pero porta será, porta será. Porta será, si. Anto e banda ta di un otro. Bai halto. Otro. Bai halto. Ke mi ori pa mira di dos homber. No, no, ami no mira despues, el parece Iván. Ora nos den truck despues, nos a mira e guy, vamos mira e guy ora. E ora a resulta cu nan ta dos den total. Nan ta dos den total, si. Anto arma, tur dos ta tin arma? Si, si, dos tin arma, si, si. Tur dos arma similar? No, esa es su arma, mi no por bisa, mi no mira su arma. Ok, bon. E ora. di un revolver, right? Ora si ke nan, e homber aki a habri porta. Habri porta, entonces nan kue, kue ami pusha paden. Nan a pusha bo paden? Nan a pusha mi paden. Pusha mi paden, anto nan a saka e gainan. No, no, nan a saka e gainan, bisa e gainan sali, e gainan sali di mes, hoor. Anto nan kue mi pusha mi paden, anto un dje gainan ku ta den truck ei, ku ta a dal mi e bui. Unda la e bui? Mi, mi ta kere di, e otro nan a duna e bui, e otro nan a duna e bui, ta dos bui. Sí, no mas que bui. Ok. Tremendo uh, uh, reportaje. Hopi cara conocí. Hopi que no te mas. Sa di penso, ma mira, ma mira. Penso, sí. Feli. Victor, Victor Kangel. Victor Kangel. Ja, Wati Cardoso. Sí, Wati Cardoso. Wati si te que tu bai, ta happy. Wati. Sí. Esta cosa, ahora va bien, bien de Corsou. De su caso me viva, el de Corsou, el de Corsou. Ok, ok. E hopi great. Cosa, e bota mira no con importante ta pa documentar cosas di cosas di historia. Hopi great. Ivan, pichon pichon bo ta ta. Sí, natural. Eh, eh. Ke abo. Ta yeah. ese tempo. Sí, correcto. Great. Oh. En fin, Shonan, um, tabata un great programa. Um, mi quiera prome conocer, mi quiera corda bosan mañan, riba e programa nan di mañan. Um, yeah. Seis or di Hulanda, djedos or di Kòrsou. Wake up and smell the coffee, kaminda Leo ku ami lo tin Sunita den e programa. E tema lo ta Kome Salú, algu hopi importante. Despues di esei nos ta pasa pa Analisando ku Javier, Menki i Henry ku tin invitado mañan Angelo Meyer pa papia riba henter e susesonan di Dòk. Djaluna nos tin Prepará pa bin kon prepará pa bin Hulanda ku señora Bernadina Theodora i Ruel Pinedo, algu hopi importante tambe pa un tin kuenta bin Hulanda bin tira pará pasobra ku e moda. Kon bo ta prepará bo mes pa bini biba na Hulanda? I despues nos tin for di Aruba komo invitado, Javier nan tin komo invitado Meester Geoffrey Wever, Minister di Ekonomia, pa papia riba ekonomia riba su mes. Un danki ta bai na bosan tur ka sigui, Laurien, John Lisi, Mepe Smit, Mepe ta un bon, otro bon programa. Danki Mepe. Jusluti, Welixon Manuela, Aura Man Mambre, John Edward Levenstone, Alma. Hopi pa menshoná. Danki na bosan tur. I otro siman nos lo ta den mesun ora, den mesun plataforma ku otro invitado. Te ainda nos ta pensa pa bai hasi un programa ku poko reportero polisial di antes. Nos ta ban un ratu, ban wak kiko ta nan vishon, kon e koi ta ta antes pa nan, i loke nan ta mira komo diferensha ora aki, i nos ta wak kua ta e kolega ku nos lo pone huntu ku nan tambe pa yuda hiba e programa. Mi ta spera ku esei tambe lo ta kai na agrado. Kaba despues di esei nos ta bai Boneiru i nos ta sigui ku e trabou ku nos ta hasi pa sigui duna mi koleganan un honor. Un felis anochi ta bai pa bosnan na Kòrsou i un i Aruba i Sint Maarten i un felis anochi pa aki na Hulanda. Ja. Bon, nos ta topa. All the best. Danki, danki. Sí. Cuida curva. Danki. Cuida curva. Entre hierba di mi plaza pa mi pati alemán.